Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, Везачу Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла-кх. Тахана вай кху Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Путь телерадиокомпанин студехь цхьаьнакхетар бахьана воккха эвлаяъ, Делан гергара стаг Киши-Хьаьжа, Дала къайле тайла цунна, махках ваьккхина 155 шо кхочуш хилар. И дага а воуьйтуш, цуьнан дахарх лаьцна дуьйцуш цхьаьнакхетта ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха Киши-Хьаьжа, Дала къайле тайла цунна, вайн нана ДегӀастан чу деанарг Дела цхьаъ вар, Делан элча, Делера къинхетам, маршалла хуьлийла цунна, бакъ вар, Къуръанна а, пайхамаран суннатна а тӀаьхьавазар ду-кх. Дала къайле тайла цунна. Делахь даимна вай цхьаьнакхетарехь Ӏадат хилла схьадогӀуш ду вай долчу студехь болу лераме хьеший бовзуьйтуш, тӀаккха церан цӀераш яхарца вай къамел дӀадолор ду, Дала мукъалахь. Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, республикан муфти Межиев Салахь-Хьаьжа. Иштта Дала къайле тайла цунна Киши-Хьаьжин тӀаьхьенах волу Сайфуддин ИбрахӀим. Парламентан депутат волу Дадаев Ризван-Хьаьжа ву вай долчохь. Иштта Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, хьаьжийн муридийн тхьамда волу Тепсуркаев Хасу-Хьаьжа. Иштта воккха Ӏелам стаг, Хьаьжин, Дала къайле тайла цунна, тӀаьхьенах волу Доскаев Мухьаммад-Хьаьжа. Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу некъан телерадиокомпанин директор Шахидов Адам-Хьаьжа ву вай долчохь. Лераме Салахь-Хьаьжа, лераме Ӏелам нах, шу дерриш а марша догӀийла, цу Везачу Дала тӀаьхье а беркате йойла-кх вай. Вайна ма-хаъара, 1864-чу шеран 3-чу январехь нохчийн халкъан оьмарехь уггаре гӀайгӀане, сингаттаме бохам хилла. Вай Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжа, Дала къайле тайла цунна, махках ваьккхина. ТӀаккха иза воккха эвлаяъ, Делах чӀогӀа тешарца, цуьнан Ӏибадат доггах дарца адамашна везаре, церан безам кхолларе кхаьчна а ву иза. Делахь уггаре хьалха, Салахь-Хьаьжа, вай къамел дӀадолош, хьоьга дош дала луур дара суна, Дала къайле тайла цунна, Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжин дахарх лаьцна ахь вайна дийцича, чӀогӀа байгӀал хетар-кх суна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Массо а марша вогӀийла, ас чолла хьалха суначул дикох иза дийца а дуьйцур долуш, дийца хуур долуш, я Сайпуди а ву, Хасу-Хьаьжа а ву, царна хьалха ас къамел долош там бац. ТӀаккха вайна шу пурбанца хӀума хьахдийр ду-кх вай, Дала. Вай устаз, Дала къайле цӀан йойла цунна, Хеди Киши кӀант. Иза ХӀашими тайпана волуш, къурайши цӀийнах волуш. Маккара Шема а баьхкина, Шемара ГӀирма а баьхкина, Кримера, ГӀирмара Абазой махка а баьхкина, цигара ГӀумха а бахана, ГӀумхара тӀаккха ГӀоьрдал а бахана, ГӀоьрдалара Мелчхи а бахана, Мелчхера Илсан-Юрт бахана, Илсан-Юртахь Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, дуьнен чу ваьлла, цигара Эртина хьала а ваьлла, ша къайлаваллалц Эртинахь а Ӏийна. ТӀаккха Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, деанарг нах Дела хьахаре, Дела везаре нах тӀекхайкхар, Дела хьахорца а, Дела везарца а, дегнаш цӀандарца а, догӀмаш цӀандарца а, барт хиларца а, нах гулбарца. И болх бу-кх цо, эггара а Далла безаш болу болх бу-кх цо халкъана юкъе дӀакхайкхинарг. Иза ва муьлхачу хенахь вена хьуна аьлча, эггара а чӀогӀа вай нохчийн къам ярташ яга а йина, 1 миллион, ах миллион хилла долу вай 250 эзарна тӀе кхаччалц вай вахьа а даркийна. 25 шарахь Кавказский тӀом а хилла, оцу тайпана дукха нах гӀайгӀане а болуш, вай хӀун да кечделлачу хенахь, вай нохчийн къам дуьнен чуьра дӀадала герга даханчу хенахь, оцу хенахь Дала вайна юкъе хьа а вайтина, вай халкъ дуьнен чуьра дӀадаларах, ахьа и боху, дуьнен чуьра дӀадаларах хьалха а доккхуш, машаре а, дине а кхойкхуш, тӀаккха даккхий караматаш гуча а довлуш, гӀалгӀай къам цаьрга ийман диллийтар эггара цунна караматаш доккха карамат ду иза, цаьрга ийман диллийтина, баккхий белхаш шегахула Дала гуча а баьхна, боккъала а, Далла дукха а везаш, Дела дукха а везаш, Делан вели а ву, элчан варис а ву, Ӏалайхиссалату, Ӏаламан устаз а ву, Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, иза къайлаваьлла ву иза, лаьцна дӀавигинчул тӀаьхьа къайлаваьлла ву иза. Тахана дуьнен чохь лелаш а волуш, дуьнен чохь цунна лар хьа а карош, Дин даржош, дин доцучу метте дин дӀа а кхоьхьуш, дин долучу меттехь дин карла а доккхуш, тахана дуьнен чохь лелаш ву. Дела а, дина а мостагӀаша, хьажа, Дала къайле цӀе йойла цунна, тахана дуьнен чохь а ву, дуьнен чохь лелаш ву аьлчи, вай туьйранаш дуьйцу бохуш, иштта и хабар дуьйцу-кх цара. Дала Нохь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цул хьалха Адам-пайхамар ву эггара хьалха хилларг. Адам-пайхамар 950 шарахь ваьхна, цхьа а вела а ца воьлу. Нохь-пайхамар 1050 шарахь ваьхна, цхьа а вела а ца воьлу. Шен лууш дерг деш ву-кх Дела, шен лууш йолу хан дуьнен чу яккхича ма ву Дела, 100 шарахь а вахо, 50 шарахь а вахо, 10 шарахь а вахо, 200 шарахь а вахо. ТӀаккха Дала ша Къуръан чохь ша хан тухуш ву боху. Шен хан чекхъяьлчахьана, и саг дӀа а оьцу ша боху. Дала тоьхна йолуш йолу хан ахь хӀунда тоьхна? Хьан иштта тоха йиш яц боху цара Деле тӀаккха. Я хьо ницкъ кхочуш вац и оццул вахийта боху цара. ТӀаккха Дала хьажийга элира аьлчи, цунах буьйлу нах, нах аьлчи, и Делан мостагӀий. Дала хьажийга элира аьлча, бен а дац, вай устаз валахь, сесанара верг валахь, кхиверг валахь, цхьана эвлаяъ элира аьлча, цунах буьйлу нах. ТӀаккха Дала Къуръан чохь билгал а дина, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан нана, иза Делан вели ю иза, эвлаяъ ю иза, пайхамар а яц. Дала Къуръан чохь боху, оцу ПирӀовно массо а божабераш церан арсаш а хьоькхуш дойучу хенахь, цуьнан нене элира ша, цуьнан нене вахьйу дира ша, хьайн кӀант тӀоркуш чу а вилле, хӀурда чу кхосса аьлла. Нагахь санна цуьнан нана эвлаяъ а ца хиллехь, иза Делера дуйла а цунна муха хиира? Ткъа муьлха нана ю иза Делера дуй хиъначул тӀаьхьа бен шен кӀант тӀоркуш чу а виллина, хӀорда чу кхоссалур йолуш? Цхьа а нана яц-кх. ТӀаккха иза тахана вай цу хьокъехь дех дийца къамел ду, делахь вай, Дала мукъ лахь, вай устаз, Дала къайле цӀе йойла цунна, иза махках ваккхар, иза леррина вай вовшахкхетта а ду, хьажа дагаваийтар, хьажа дийцар дагадайтар, цу дуьнен чохь вайн юкъахь, иза дуьнен чу валар, цо вайн юкъахь яьккхина йолуш йолу хан, цо вайн юкъахь дитина долуш долу амру-нахьи дагадаийтар, цо махках ваьлла, цо хьегна болуш болу бала, ДегӀастан чохь цхьаболчу наха хьийзош цо лайна болу бала, иза махках ваьллачул тӀаьхьа, цунна доьзалш махках а баьхна, цара лайна болуш болу бала, уьш махках баьллачул тӀаьхьа буха бисина болуш болу муридаш лайна болуш болу бала, цул тӀаьхьа вай дахар хьажин дахарах тардеш, тӀаккха вай къам махках даьккхина, цул тӀаьхьа вай лайна болуш болу бала, дуккха а хӀума ду-кх вайн хьан дагадаийта. Хьан дагадаийта а, тӀаккха Дала а, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, устазана лиъна долуш долчу хӀуманца вай нисдала а, вон дерг вай вахьдила, дика дерг хьаэца а, хӀунда аьлча хьажас, Дала къайле цӀе йойла цунна, муха аьлла цо: бохурш баха Битлахьмовсар, дуьйцурш дийца Битлахьмовсар. Хьайн гӀийла вош виц ма ве ахь, Мовсар, хьайн Дела а, пайхамар хьахве ахь, Мовсар, хьайн гӀийла вош виц ма ве ахь, Мовсар, аьлла. Хьайн гӀийла вош виц ма ве ахь, Мовсар, аьлла-кх цо. Мовсарега аьлларг вайга аьлла ду-кх иза. ТӀаккха вай бахьана долуш цара лайна болуш болу бала дага а байтуша, вай царех эхь хеташ. Уьш хӀун бахьана долуш хьегна цара и бала, хӀун бахьана долуш ваьлла и махках, хӀун бахьана долуш лаьцна и, цо хӀун динера? ХӀун дан хӀун динера цо? Ӏедало оцу тайпана лаца а лаьцна, буржа волуш тоьхна, тӀаккха Сибрех а вахийтина, цунна доьзал махках а баьккхина цара, дан хӀун динера цара? ХӀума ца динера, Делан дин дӀакхайкхадар бен. Цхьа хӀума дац цо дина, Дела хьахор доцург. Вай хьажа, Дала къайле цӀе йойла цунна, лацар, махках ваккхар, цунна буржа волуш догӀар, и Сибрех вигар, тӀаккха цунна цхьаболчу наха меттанаш деттар, хьо Веданан ара тӀекхайкхина, цуьнга суд хаттар, дуккха а хӀуманаш ду-кх вайн. Цхьаволчунна вай тахана цо лайна болу баланаш гӀело юьйцучу меттехь, цхьаволчунна дагадаа тарло, тӀаккха, делахь, кхин орца ца хилла техьа цунна тӀедаа аьлла. Цунна хьокъехь ала лаьара суна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀаифе а вахана, хьо воцург кхин пайхамар вайта ца хилла техьа оцу Дела бохуш, цара тӀаьхьа тӀулгаш а детташ, кӀажех цӀеш а даьхна, хиъна Ӏаш волуш, Дала Жабраил-малайк даийтина. Марха тӀе а хилла, оцу мархана юккъера хьан Жабраил-малайк хьан гуча а даьлла, Делан салам хуьлда цунна. Дала шегара салам-маршалла даийти хьоьга, хӀай Делан элча. Дала оцу дуьнен чу мел болчу ламанна тӀе хӀоттийна долу малайк хьан даийтина хьуна, хьайн луъург дукха ахь цуьнга аьлла. Иза дӀакъайладаьлла, дуьнен чу мел болуш лаьмнаш тӀе хӀоттийна долу малайка хьагуча а даьлла, Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан пайхамар. Дала дуьнен чу кхоьллинчу болуш, дуьнен чохь болуш массо а ламанна тӀе хӀоттийна малайка ду хьуна ша, ахь де аьлларг де аьлла хьадайтина ду хьуна ша. ХӀун боху ахь шега? ХӀокху ТӀаифера, хӀокху Маккара хьан дог дохадина, хьан букъ тӀе чуьйра ширкийна, хьо сийсазвина болуш болуш нахах ахь экъа боху ахь, ша лаьмнаш тӀе а детташ, экъанаш йийр ю-кх кхара, хӀун боху ахь шега аьлча, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шена ах нахах экъанаш яр ца деза-кх шена, элира цо. Ша дог доху-кх Дела цхьаъ веш, ша бакъ веш, бусалба нах кхеран букъах хьабовларна дог доху-кх ша, элира цо. И некъ бу хьаьжцӀа дӀабаьхьнарг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка лакха хьала а ваьлла, ша цара махках воккхучу хенахь, юха а Ӏаьржа, хьо ца езаш ца воьду-кх со Макка, элира цо. Делан кхел лелан ца йолуш йолу Делан кхел хьалха а яьлла, воьду-кх ша аьлла, оцу Макка Ӏодика а йина, шен Макка мел чӀогӀа еза гучудаьккхина цо. Хьаьж Дала къинхетам цӀе цунна махках волучу хенахь, ГӀайрах коьрте а вахана, Эртин коьрте а вахана, хьаннаш а хьоьстуш, ирзе йолчу а вахана, кога акхарой а хьоьстуш, тӀеман олхазарш а хьоьстуш, махках ца ваьлча ца волуш воьду-кх ша, Делаца, пайхамарца мах бина воьду-кх ша бохуш, массеран Ӏодика а йина вахана. Тохара хаза хьуна ма-аллара, ша тутмакх хилла воьдуш вац, Делан кхелан тӀехь воьдуш ву ша, аьлла цо. Хьаллаж, Абу Мансур Хьаллаж бохуш цхьа эвлаяъ хилла, Дела реза хила цунна. Иза цхьацца къамелах, цуьнан къамелах цхьаболу нах кхета а ца кхетта, хӀунда аьлча эвлаяъ боху, боккха болх бу цигахь, вайн дийца дукха хабар ду вай. Кхета а ца кхетта, цунна тӀехь, хӀан-хӀа, оха дина керстаналла ду, яра вен веза аьлла, цунна тӀехь хьукма а дина, кхана и воь аьлча. Тахана и волчу дош хатта вахана-кх Ӏеламнаха цхьа саг. Цуьнан цӀе хаьара суна, дагара яьлла-кх суна. Кхо хаттар дийр дара ша хьоьга аьлла. ХӀун ду те аьлла, элира цо. Иза волчу набахти чу а вахана. Собар хӀун ду дийцахьа, элира цо. Собар хӀун ду, элира цо, хӀун ду, элира. Куьйгах тоьхна бурж волуш хилла цунна. ТӀаккха дӀаяслол Делан пурбанца бурж волуш, элира цо. Бурж волуш вахьа эгира бохура. Я бурж волуш вахьа а эгийна, ша дӀаваха йиш йоллушехь, оха Делан кхелана оха бурж волуш чу а вахана, ша деш дерг ду хьуна собар, элира цо. Цхьаъ. ШолгӀа къел хӀун ю аьлла хеттира цо. ДӀабаслол хӀай са, элира цо, са дӀабастабелира Делан пурбанца. ДегӀа лаьтташ боккха тӀулг бара, Делан пурбанца деши хила, элира цо, деши хилира цунах. Деши хилийта цунах йиш йоллушехь, ша ловш ерг тахана, кхана бен кхин рицкъа а доцуш, ша ловш хьаенарг иза яра хьуна къел, элира цо. Къонахчалла хӀун ю дийцахьа шена, элира цо. Къонахчалла хӀун ю кхана хуур ду хьуна, элира цо. ТӀаккха кхана тӀекхечира. Кхана иза дӀа а хӀоттийна цара вийра. Делахь кхо кхана хуур ду ма элира, шена хӀума гуча а ма ца дели. ХӀара хӀун ду техьа бохуш, ойла еш, оцу буьйсанна дӀавижира. ТӀаккха Ибну Хафиф, дага е суна цуьнан цӀе, хӀа, Ибну Хафиф хилла иза. Оцу буьйсанна гӀенах кхоьллина къематде хӀоьттина дайра шена, олу цо. Къематде а хӀоьттина, оцу маьхьшар майданахь иштта дӀабоьдуш онда болх болуш, цу юккъехь лаьтташ Абу Мансур вайра шена. Абу Мансуран герга таьӀира ша, ткъа Дала элира Абу Мансуре: «ХӀай Абу Мансур, дуьнен чохь ахь дийцучунах кхета а ца кхеташ, хьо кериста ву аьлла, хьо вейтина болуш болу нах йорш бу-кх хӀинца. ХӀинца хьайна луъург дийр ду-кх ахь кхарна, йорш хьоьга дӀабелли-кх ша», аьлла. Дала цуьнга уьш дӀабелчи, оцу Ибну Хафифо элира: «Сан ас дийцучунах кхета а ца кхеташ, харцахь чу бахана хилла-кх шу. Тахана Дела гуш волу ша къинтӀера а велла, шуна ялсамани гӀо аьлла», аьлла, уьш дӀа чу а хьаьжжина, хьан юха а хьаьжжина, шега элира бохура Ибну Хафиф: «ХӀара ю хьуна къонахчалла ахь шега хаьттинарг». Хьаьжа Дала къайле цӀа елла цунна, ша махках воккхуш буьйсанна, шен доьзалш белхош, шен ваша а велхош, шен вежарий, шен йижарий, ша дегӀасте а елхош, оцу тайпана ша махках воккхуш буьйсанна, тӀаккха шена меттанаш диттина болуш болу нах Деле беха а бехна бен чуьра ара ца ваьлла-кх. Иза цунна гӀиллакх ду, бакъду, шен лууш дерг деш волуш волчу Дала балар ца балар, иза болх цигахь лаьтта. ХӀунда аьлча Делан закон чӀогӀа ду. Дела шен гергарчу наха лерам бинарг чӀогӀа лоруш ву, царна тӀе хӀума теснарг хӀаллаквеш ву Дела. Цхьа а шеко йоцуш. Къуръан чохь Дала билгал а дина, оцу дийцар тӀехь со дӀачекхволу, Дала билгал а дина, Муса-пайхамарна дуьхьал лаьттина болуш болу, бозбунчалла лелош болу нах. Оцу бозбунчалла лелош болчу наха ПирӀовн готтура шу шена уллера берш хир бу шуна бохуша, дуьне жерриг царна дӀа а делла, оцу махкахь белла болу нах гул а бина, я Муса аша эрча воккхахь, яра аша гучу воккхахь, ша иштта сийлахь дийр ду шу бохуш, царна кечйина канза а йолуш, эццехьа, ахь тос хьалха Ӏаса вахьа, оха тос элира бара цара. ХӀа, аша тас элира Муса-пайхамар. Царна Ӏасанчу ваӀа а тоьхна, царех иштта лес фокусникаш хилла уьш. Лестош иштта, чухнаш лестош йолуш нах тамаш бира, ванах лаьхьарчий ду тӀехь йолуш аьлла. Муса-пайхамарна дагадеара, хӀара нах теша ма тешахьара кхара хӀоттийна долуш бозбунчаллах аьлла. Дала элира Мусага: «Муса, хьо кхера ма ло хьо, со ву хьуна хьоьца», аьлла. Хьоьца а, ХӀарунца а вахьа таса хьайн керара Ӏаса аьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим, Ӏаса вахьа тоьхна, цунах саьрмик а хилла, и чухнаш цо дӀа а кхеллина, гора игира бохура и нах тӀаккха: «Аманна би Рабби Муса ва ХӀарун», ийман диллина оха Муса, ХӀарун Делаца аьлла. Гора игира бохура уьш. ПирӀовнца элира тӀаккха: «Аша муха дилла ийман, соьгара пурба а доцуш, шу баш-баш куьйгаш хеда а деш, когаш хедош, хурманийн генаш тӀе хьала а оьхкина, шу ца дойуш Ӏийр ма вац ша», аьлла. ХӀинца ийман диллина волуш волу саг кхин ийманах ца вухуш, ахьа хӀун а дичи а, тхайн Деле гечдар доьху оха бохуша, кхин ийманах ца бухуш и нах белла. Хьажа тӀе а кхайкхина, Дала къинхетам цӀа йойла цунна, цигахь суд хаьттина, вахьа диллина долуш документехь яздина ду. ТӀаьххьара оцу Ӏелим наха, хьо къайлахь батӀинний, гуччахь захӀирий ши Ӏилма хьан кийрахь хиларца оха тешалла ма до, цига хилла болуш болу Ӏелим нах, хӀорда цхьаъ царех хьан векхча хӀорда бу ала мегар долуш, оццул баккхий Ӏелим нах бу. Оха тешалла ма до, мин хавассил хавас, Дала къастийна болчарна, къастийна болчарна юкъера, къастийна хьо Делан вели хилар, шаьш тешалла ма до бохуша, и тешалла дина, циггахь олу-кх цара, фа хьазарун, хьазарун, Далла ларвойла, Далла ларвойла. Оха Хеди Киши кӀантана инкарло ярах. Кхунна инкарло йинарг ийман доцуш, кхалхар кхерам ма бу олу цо. Цуьнан маьӀна мичахь хьадогӀу тӀаккха? Дала лелийна оцу бозбунчалла лелийна болуш болчу нехан дагах ийман тохар бахьана хӀун дара аьлча, лара везаш верг ларар бахьана долуш. Шаьш керист хиллачу хьолехь, цара Делан пайхамарца гӀиллакх лацар бахьана долуша, уьш оццул чӀогӀачу иймане кхачар маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, ахьа лара везаш верг ца лаьрча, цара дийцина долуш долу ийман доцуш кхерам хир бу боху валар. Цундела хьажам Дала къайле цӀа йолу катоьхча, я ах дуьне дӀа а гӀур долуш, я дерриг дуьне дӀа а гӀур долуш. ТӀаккха Дала шен, тӀаккха хьайн ма тов ву, хӀунда аьлча Дала хӀун боху? Шен гергара нах муха бу, муха лору Дала? Ша церан хазар ма ду, ша церан гор ма ду, ша церан ког баккхар ма ду, ша церан куьг кховдар ма ду. ТӀаккха ша церан лер ма ду боху Дала, Дала боху иза. Иза чекхдаьлла. Цхьатерра хир дац тӀаккха. Делан вели хазарий, кхечун хазарий. Цо ког баккхарий, вукхун ког баккхарий. Цундела цара хьагойтинарг мисал ду вайна. И бала лар хӀун ду? Собар муха хила деза? Делах тешар муха хила деза? Деле верзар муха хила деза? Дала веза хила волуш Дала. Ша везар лойла вайна, элча везар лойла вайна, Ӏалайхиссалату вассалам. Устаз везар лойла вайна. Дела реза хуьлда, Салахь-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха Салахь-Хьаьжа вайна ма хаьара, тӀарикъат бохучу дешан маьӀна дичи некъ бохург ду иза, тӀаккха Хьаьжас Дала къайле тайла, цунна деана долу вай махка Къадарий тӀарикъатах лаций хьахадахьара вайна. Хьаьжа Къадарий тӀарикъата муассис ларалуш ву ДегӀастан чохь, дуьнен чохь дуккха тӀарикъаташ ду. ТӀарикъат бохуш дерг иза, Къуръан чохь Дала билгалдина ду дегӀ цӀандар. Масийтта меттехь доьссина аяташ долуша, тазкиятун нафс олу-кх цунах, хьайн дегӀ цӀандар, дог цӀандар, Ӏамал цӀанъяр, тӀаккха дегӀ цӀандар. Оцунна оцу дегӀ цӀандаран некъаш хуьлу тӀаккха. И муха доккха хӀума ду хьуна аьлча, Дала Къуръан чохь ша эггара коьрта лоруш долу Къуръан дешар, Ӏилми, хьикмат дӀаӀамдарна юххехь, «ва юзаккихим» аьлла, юххехь хьахош ду иза. Уьш цӀанбеш аьлла. ТӀаккха цунна некъаш ду. Оцунаха тӀарикъат некъаш аьлча, хӀара ша дин дахьаш вена, и ша дин дахьаш вена бохург дац. Дерриге Делан дин ду, оцу дин чохь иймани, ислами, ихьсан ду. Оцу ихьсан чу догӀуш тазкият ду, тасфият ду, оцунна оьрсийн маттахь аьлча технологиш олу цунах, цунна некъаш хуьлу тӀаккха. Муха кхачаво цара, тӀаккха шена тӀаьхьа вогӀуш верг Дела везаре, Дела хьахаваре. Иза Дала дина амру ду, Дала цаьрга, Дала царна дина долуш долу совгӀаташ ду, вирд делахь, кхидерг делахь. Оцу тӀарикъаташха цхьа тӀарикъат ду, Къадари тӀарикъат. Къадари тӀарикъат дукхах дерг Дела чӀогӀа хьахаварна тӀедоьгӀна а ду, цуннаха ворхӀ шен, тӀаккха, оьрсийн маттахь ступень олу цунах, дегӀ ворхӀ барамехь хьаладоккхуш, тӀаккха вочу хӀуманца амру деш долу дегӀ, дегӀе бехк буьллуш болуш барамехь хьаладоккхуш, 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 тӀаьхьара а Дела реза а волуш, Дела шена реза а волуш дарже хьала а доккхуша. Цундела иза Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, хьадеанарг иза къадари тӀарикъат ду. Къадари тӀарикъатехь сица а, дегӀаца а, маттаца а, 360 дегӀан меженашца а, чӀогӀа а, меллаша а Дела хьахор дукха болхчу лаьцна къадари тӀарикъат ву. Ваха, тӀарикъат хӀара деза дуй, и деза дуй ала ца гӀерта вай, тӀарикъаташ дерриш а Делан некъаш ду уьш. Оцу Делан некъашха цхьа некъ а иза къадари тӀарикъат ду-кх, иза Дала Къуръан чохь билгал а даьккхина: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا». Тхан хьокъехь къахьоьгуш болу нах, къахьегар иза, и аят Маккахь доьссина ду, цигахь къахьегарах лиънарг хьайн дегӀаца къахьегар ду аьлла. ХӀун дийр ду ша боху къахьоьгуш болчу нахана? «لنهدينهم سبلنا», уьш сан нисбаш Ӏанне Ӏийр ма дац тхо боху Дала тхайн некъашка. Цхьаъ боцург дуккха а дуй хоуьйту шен некъаш. Цундела къадари тӀарикъат, иза Хьаьжас хьадеана къадари тӀарикъат ду, иза, тӀаккха цунна бух Къуръан чохь а бу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннатехь а бу. Дела реза хуьлда, Салахь-Хьаьжа. Салахь-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, хӀора шар чохь а, Дала къайле тайла цунна, Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжа махках ваьккхинчу денна леррина, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу вай региональни юкъараллин фондо даккхийра сагӀанаш догӀуш, тӀаккха Делан агӀош, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, Делан элчанах хестош, иштта Дала къайле тайла цунна Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжах хестош, даккхийра белхаш дӀахьокху. Делахь хӀокху шар чохь хӀокху цу денна леррина хӀун белхаш ду вай дӀадахьа леррина? Вай, Дала мукъалахь, вай паччахь Рамзан-Хьаьжин беркатаца массо а цхьана заман чохь вай дистхила а ца доьхуш мел хилла долуш долу хӀума Ӏедал бараме хьала а даьккхина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, дуьнен чу ваьлла де хийла иза, Хьаьжа махках ваьккхина де хийла иза, Хьаьжа дуьнен чу ваьлла де хийла иза, тӀаккха марха досту денош делахь, гӀурбан денош делахь, муьлхха деза денош Ӏедал бараме хьала а даьхна, оцу тайпана дин махко ара а бовлий, тӀаккха иштта Дела хьахорца а дӀахьош белхаш бу вай низамехь. ТӀаккха вай массо а хенахь ма-хиллара а, Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, хьавоьхуш, Шелахь белла болуш болу гӀазоташ, гӀазот кешнаш олу-кх, и гӀазот кешнаш ша дӀа юкъе а вахана, тӀаккха цу юкъахь цхьа а каш дац бохуш лаьттачохь, ша дӀа юкъе а вахана, и кешнаш хьакардинарг вай паччахь ву. ТӀаккха цу меттехь вай махкара мурдаш гул а луш, сагӀанаш а дохуш, Дела а хьахош, иштта Хьаьжах лаьцна а, Хьаьжин некъах лаьцна а, цуьнан дахарах лаьцна дистхуьлуш, иштта цигахь и болх бу массо а районашкахь дӀахьур болуш, и болх бу дӀахьош бу, боху дона аьлча, хӀора шарахь, кху шарахь а иштта хир бу. ТӀаккха вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах долуш долу маьждиг, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, оцу маьждигахь а иштта мажлис хуьлу. Массо а ярташкахь а, районный центрашкахь а, Дела хьахорца а, чехка зикар дарца а, сагӀанаш дахарца а, доӀа дарца а, Хьаьжа вухавехарца а дӀахьош болх бу-кх, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла-кх вай. Сайфуддин Ибрахим-Хьаьжа, рогӀера хаттар хьоьга дала луур дара суна. Вайна ма-хаъара, Хьаьжас, Дала къайле тайла цунна, лайна а ца Ӏаш, цуьнан доьзало боккха бала лайна. ТӀаккха тахана Сайфуддин Ибрахима Хьаьжина тӀаьхьа догӀуш долчу берашна хӀун хьехам бийр бара, хӀун эр дара? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم على إتاحة هذه الفرصة لنسترجع شيء من تاريخ أمتنا المليء بالقدوات والنخب من أهل الصلاح، وعلى رأسهم الأولياء الذين بذكرهم تتنزل الرحمات وتتقبل الدعوات وتستمطر سحائب الرحمات إن شاء الله. Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха вайна тахана хӀара хаттарна жоп дала меттиг баккхарна, тахана гулам барна вай пайхамар умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуккха масалш ду дийца, йоккха истори ю йийца, тӀаккха баланаш ларехь а, дуккха дика белхаш барехь а церан коьртехь Делан гергара нах бу пайхамар умматехь хьабаьхкина болу, уьш хьехабарца, Делан къинхетам тӀе а буссуш, церан цӀарца Деле доӀа дичи, Дала догӀа а доуьйтуш, церан цӀарца церан дуьхьа Деле дехчи, Дала баланаш дӀа а айбеш, иштта и Делан гергара нах хьехош, иштта вовшахкхетта-кх вай. الحديث عن عائلة حجي أستاذ يعني الحديث عن ثلاثة أجيال تعاقبت على أكثر من 150 عام. Илсхан-Юртара Хьаьжин доьзалх лаьцна вай къамел дан гӀерташ делахь, кхаа декъехь доькъур ду вай иза, 150 сов шо, и кхо дакъа шен юкъа догӀуш долуш шо, иза кхаа периодехь дуьйцур ду вай Хьаьжин доьзалх долуш долу дакъа. الجيل الأول عائلة حجي أستاذ. Дуьххьара долуш долу дакъа, первый, хьалхара йолуш йолу поколение, тӀаккха вай устаз Хьажин доьзал бу уьш. الذين ولدوا هنا وهجروا من هنا. Кхузахь дуьнен чу бевлла а болуш, ДегӀастан чуьра махках баьхна а болуш. الجيل الثاني أولادهم الذين ولدوا في تركيا. ШолгӀа йолуш йолу устаз поколение, цуьнан доьзал, тӀаккха уьш Туркойн махкахь дуьнен чу бевллаш бу, хӀижрат дина дӀабахна хилла болуш болчу доьзалах хьакхиънарш. والجيل الثالث الأحفاد الذين ولدوا في العراق. КхозлагӀа поколение, тӀаккха Хьажин доьзалийн доьзалш бу уьш, Иракехь дуьнен чу бевллаш, цигахь баьхнарш бу. الحقيقة أرى أنه ليس من الإنصاف أن ننظر إلى معاناة وظروف وصبر وتحمل وتوكل ورضا كل هذه الأجيال بمستوى واحد. Нийсонах хир дац, вай ягарйина хилла йолу и кхоъ поколение, и кхоъ тӀаьхье, хьалхе, цуьнан доьзалш, доьзалийн доьзалш, цара лайна хилла болуш болу баланаш а, Дала царна Ӏовшийтина болуш болу сингаттамийн баланаш а, гӀайгӀанаш а, тӀаккха цара оцу тӀехь тоьхна хилла долуш долу собар а, оцу собарца цара Далла тӀе биллина болуш болу болх а, оцарна гонаха хилла долуш долу массо а хьелаш а, оцу кхаа тӀегӀан тӀехь, оцу кхаа хьолехь, оцу кхаа поколениехь хьабаьхкина болуш болу уьш цара цхьабосса бала лайна аьлчи, и бала цхьабосса бара аьлчи, нийса хир дац. لكل جيل معاناته وظروفه. ХӀора поколение, устаз доьзалшах, тӀаккха церан доьзалшах, доьзалийн доьзалша а, хӀоран шен-шен барамехь бала бу хьуна цара лайна. Цхьаъ лакхара болуш, важа тӀаьхьа тӀебогӀучеран бала хьалхарчуьнга дуьстичи, лахара а хир болуш. والحق أن الجيل الأول، وهي العائلة التي هجرت من هنا، كانت أقسى ظروف وأشد معاناة من الآخرين بكثير. Бакъонца бакъдерг хӀун ду хьуна аьлчи, устаз доьзал ДегӀастан чохь дуьнен чу а бевлла, кхузахь дахаран церан гонаха хилла долуш долу хьелаш а, цара лайна болуш болу баланаш а, юха кхузара уьш махках а баьхна, тӀаккха церан доьзалша лайначул а чӀогӀа ма бу хьуна Хьажин доьзало лайна хилла болуш болу бала. للأسباب التالية. Бахьанаш хӀун ду дуьйцур ду вай. أولا، عايشوا فقد الأستاذ وذلك بأسره قدس الله سره العزيز. Уггар хьалха Хьажин доьзало лайна хилла болуш болу и бала боккха хӀунда бу хьуна аьлчи, шайн деца, вайн устазаца ДегӀастан чохь бехаш а болуш, шайн да, вайн устаз махках а ваьккхина, шайн бӀаьргашна и гуш долуш, бала, боккха бала лайна устаз доьзало. هذا الفقد الذي كان له الوقع العظيم والأثر الكبير على العائلة، حيث أنهم لم يفقدوا فقط الأب، فقدوا الأب والأستاذ والقدوة والمربي. И устаз доьзал цаьрга кхаьчна болуш болу бала боккха хӀунда бара хьуна аьлча, церан тӀаьхьене кхаьччул а, церан махках а ваьккхинарг да хилла ма ца Ӏара. Да хилла ца Ӏаш, устаз вара хьуна и. Хаза хилла долуш долу масал дара хьуна иза. Доккхах долуш долу царна тӀаьхьадаза беркат дара хьуна иза. Йоккха гӀортол яра хьуна царна юкъара дӀаяьлларг. فقدوا الحنان والرحمة والعطف والعطاء. Къинхетам а, кӀеда-марзалла а, дог лазар а, и ша дерриге дӀа а даьлла биснера-кх уьш шайн да махках ваккхарца. فقدوا السلوى والسند لهم في الشدائد والملمات. Ткъа халонаш шаьш тӀекхаьчча, аттонашкахь шаьш, баланашкахь шаьш долчу заман чохь шайна тӀетевжина гӀортол дӀа а еана биссина бара-кх уьш. الأمر الثاني أو السبب الثاني. ШолгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цаьргахь болуш болу бала боккхох хилар билгалдеш вайна. هذا الجرح الأول بفقد الأستاذ لم يندمل بعد عند العائلة حتى نزف عندهم جرح جديد أعمق وأبلغ من الجرح الأول. И хьалхара бахьана устаз махках ваккхар, шайн да махках ваккхар бахьана долуш, шайна хила йолуш йолу чов юй, и дӀа а ерзале, кхин цул йоккха йолуш йолу чов тӀе ма еара царна, кхин а бала тӀе ма биара царна. وهذا الجرح هو قرار التهجير إلى خارج البلاد. Эццехь хила болуш болу бала хӀун бара хьуна аьлча, Ӏедалера хила болуш болу сацам бара хьуна Хьажий доьзал а махках баккха беза аьлла. هذا القرار الذي يعني أنهم إذا فقدوا بالأول الوالد فقط، فهنا سيفقدون الأهل والأقارب والجيران والأحباب. И шолгӀа бала боккха хӀун бу аьлча, шайн устаз да махках ваьккхина, цуьнах къаьстина а ца Ӏаш, церан бовш берш муьлш бара хьуна, уьш хьанах къаьсташ бара, доьзалах, йиша-вашах, гергарчарах махках богӀуш бара хьуна уьш. سيفقدون كل من رافقهم رحلة العمر بحلوه ومره. ТӀаккха марзо а, къахьалла а шайца цхьаьна Ӏевшина хила болуш болу шайн гергара нах а, накъостий а, йиша-ваша а, массарах къаьсташ бара-кх уьш тӀаккха. سيتركون الأرض والجبال والسهول والوديان والأنهار والأشجار لبلدهم. ТӀаккха шаьш махках баьхкича хьаьжийн доьзало дуьтуш дерг хӀун дара? Шаьш Ӏийна баьхна юрт йитара цара, шайн дукха дезаш хилла долуш долу латта йитара цара, шайн дукха дезаш хилла долуш долу лаьмнаш дитара цара, аренаш йита дезира церан, массо а дита дезира-кх церан тӀаккха шаьш махках баьхкича. الأمر الثالث طريقة سفرهم في هذا الطريق الطويل وبهذه الأرض الموحشة. КхозлагӀа бахьана муха ду хьуна аьлча, хьаьжийн доьзал махках боккхучу заман чохь и кхераме хилла болу, и сингаттаме хилла болу, шаьш мича дуьгу ца хууш, шаьш дӀакхаччалц хӀун хир ду ца хууш, новкъахь болуш болу кхерамца цара дӀабаьхьна хилла болуш болу хала некъ бу хьуна иза. بهذا السفر كانوا يفترشون الأرض ويلتحفون السماء في الطريق. Оцу некъахь церан дӀабуьжу мотт латта дара хьо боху, тӀетастург церан стигала яра хьуна боху оцу некъахь. على الأشواك مضجعهم والهم والتعب رفيقهم كان في هذا السفر. كيف سيدي؟ على الأشواك مضجعهم كان. Церан дӀабуьйшу меттиг юй, иза латта а долуш. والتعب والهم رفيقهم في هذا السفر. ТӀаккха церан накъост мила вара хьуна аьлча, сингаттам, гӀайгӀа-бала уьш кӀадбалар дара хьуна боху. ثم رغم شدة هذا السفر وصعوبته، إلى أين هذا السفر؟ ТӀаккха и хало, и бала, и новкъахь мича дӀабуьгуш бу те уьш бохуш дара хьуна. إلى أرض ليست بأرضهم. ТӀаккха уьш дӀабоьлхуш хилла долуш долу латта, церан латта ма дацара иза. Уьш кхиъна, уьш бийна баьхна латта ма дац, уьш кхечанхьа дӀабоьлхуш берг. لا يملكون منها شبر واحد. ТӀаккха шайн долахь долуш хӀума а хир ма дац церан дӀабаханчу меттехь. إلى لغة غير لغتهم. ТӀаккха шайн мотт ма бац цара, кхечу матте боьлхуш ма бу уьш, кхин мотт буьйцуш хилла болуш болу нах болчу. إلى عادات وتقاليد تختلف عن عاداتهم. ТӀаккха шайн махкахь долуш долу Ӏадаташ доцуш, кхечу къоман Ӏадаташ юкъе боьлхуш ма бара уьш. إلى الغربة بكل ما تعنيه الغربة من مرارة ووحشة. ТӀаккха махках валар, шен мохк битина, тӀаккха хераваьлла, генаваьлла дӀавахара, тӀаккха шен са чӀогӀа сингаттаме долуш, са хьийзаш боху бу-кх и берриге, оцу боккхачу бале дӀабахана бара хьуна уьш. ولكن السؤال هنا. Делахь бакъду, цхьа хаттар дийр ду вай тӀаккха кхузахь. هل تسلل اليأس إلى قلوبهم؟ ТӀаккха дог диллар бохуш долу хӀума, къинхетамах дог диллина бохуш долу хӀума церан даге кхечирий техьа? هل خيم القنوط على أنفسهم، على نفوسهم؟ Дог дилларо вахьтаӀийнирий те уьш церан догӀмаш? هل تضعضعوا وركنوا واستسلموا لشدة الموقف وصعوبته وللغربة؟ ТӀаккха хӀинца ма тхо девлли, эшна девлли вай, махках дехи вай, кхин юхадерзар хир дац вай хӀинца. ДӀахаллак хила девлла вай аьлла, дог диллина биссинийрий техьа уьш? الجواب: كلا. ХӀан-хӀа, дера ца биссинера, дог ца диллинера хьуна цара. بل زادتهم هذه التحديات عزيمة وقوة وصلابة. Эццарна тӀебиссина болуш болу баланаш бахьана долуш, чӀагӀаллехь, ойланашкахь, оцу шайн некъа тӀехь чӀагӀбалар бен кхин хӀума ца хилира хьуна хьаьжийн доьзална. من أين استمدوا هذه القوة وهذه العزيمة والصلابة؟ ТӀаккха и ницкъ, и ният, и чӀагӀалла мичара хьаэцнера цара? هذه ترجع إلى نشأتهم في ذلك الجو الصوفي المتمثل ببيت أستاذنا الألسخاني قدس الله سره العزيز. И чӀагӀалла цара, и беркат мичара хьаэцна дара хьуна аьлча, тӀаккха тӀарикъат хӀусамехь, и тӀарикъат хӀусаман хьалха куьйгалла деш дӀахӀоьттина волуш вай устаз Изнатан хьажи а волуш, цо кхиийна хьуьжар, цо кхиийна хӀусам яри, оцу чохь хьаэцна шайн устазера беркат дара хьуна цара и, шайн дегара. عندما تلقوا التربية مباشرة على يد الأستاذ قدس الله. Юкъахь цхьа а кханний, кхеран дений, вай устаз волуш юкъарло деш, царна юкъахь цхьа а воцучу зӀенна юкъахьа, дуьххьал дӀа шайн дегара хьаэцна беркат дара цара иза. فرسخ فيهم العقيدة الصحيحة. Устаза церан даг чохьа хила ма-деззара нийса хила долуш долу Делах тешар, ийман церан даг чохь чӀагӀдина дара хьуна. وجذر فيهم الإيمان. Иймана баххаш церан чохь кхиийна бара хьуна цо дӀабоьгӀна. وغرس فيهم الأخلاق الفاضلة. Хаза хила долуш долу, сийлахь долуш долу гӀиллакхаш дӀадоьгӀнера церан догӀмаш чохь цо. في هذا الجو وفي هذه التربية تعلموا أن طريق الدعوة إلى الله لم يكن في يوم من الأيام طريقا هينا لينا سهلا. Оцу хьаьжаша шаьш кхиош хила болуш болчу оцу хьолехьа царна хиъна дара хьуна, Делан дине нах кхойкхуш, тӀарикъат даржош беш хила болуш болу болх иза атта болх боций, и чӀогӀа хала болх буй хиира царна. بل هو طريق محفوف بالمكاره ومحاط أيضا بالمكر والخديعة من أعداء الدين ومليء بالعقبات والأزمات. И хӀун некъ бу хьуна аьлча, Делан дине нах кхайкхар а, тӀарикъат даржор а, иза дера бу шен гонаха халонаш йолуш, баланаш болуш, мекарлонаш йолуш, новкъарлонаш йолуш, хьуна дуьхьал даьккхина, тӀаккха иблиса а, иблисан накъостий тобанна хьуна дуьхьал даьккхина церан герз долуш. وسلاحهم في مواصلة هذا الطريق الإخلاص أولا والتخلق بالصبر والحلم ثانيا. Оцу мекарлонашна, оцу кӀелонашна устаз доьзало дуьхьал даьккхина долуш долу гӀиллакх, некъ хӀун бара хьуна аьлчи, Делан дуьхьа яра хьуна боху. Собаре хилар дара хьуна боху. КӀеда-мерза хилар дара хьуна боху. Оцу некъашца шайна дуьхьал баьккхина болуш болчу оцу иблис тобанна дуьхьал баьккхина болуш болу тӀом и бара хьуна церниг. تعلموا في مدرسة أستاذنا قدس الله سره العزيز أن الدنيا مليئة بالمصائب والأكدار، وأن تشديد البلاء يخص الأخيار، أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. Хьажий хьуьжарехь хиънера хьуна царна, хьаьжцӀа шаьш кхиош, хӀара дуьне баланах дуьззина ду хьуна. Уггаре чӀогӀа бала лайнарш пайхамарш бу хьуна, цул тӀаьхьа тӀебогӀуш болу Далла гергахь шайн даржашкахь хьаьжжина эвлаяаш, Делан гергара нах бу хьуна. Цундела хьажий, хьажий доьзал хӀокху дуьнен чохь бала Ӏовшур болуш буй, и бала дикачаьрга бен Дала Ӏовшур боций хоуьйтуш, оцу баланца Далла гергахь уьш даржехь лакхабаха. تعلموا في هذه المدرسة أن الابتلاء في الحياة، ابتلاء الفرد في الحياة، لم يكن اختبار للقوة الذاتية، بل هو اختبار الاستعانة بالله سبحانه وتعالى. Царна хиъна хьуна хьажий хьуьжарехь шаьш кхуьучу заман чохь Дала дуьненан балица зер дегӀан чӀагӀаллин дацара хьуна иза, Дала зер дара хьуна хьан Делаца йолуш йолу муькъаметтиг, Делаца ахь гӀо лахар Дала зуьйш беш болу болх бара хьуна царна и царна белларг. وتعلموا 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 الكثير في هذه المدرسة الكبيرة الروحية، لكن نختم ونقول: Дуккха а, дуккха а пайданаш хьажий хьуьжарехь хьаийцира хьуна цара вай дийцина девр доцуш, делахь чаккхенехь олу вай. أكد لهم الأستاذ أن المصلحين لا مكان لهم إلا بين الناس، لا يمكن أن تكون مصلح حتى تكون بين الناس. ХьажцӀа Ӏамийнарг хӀун дара хьуна аьлча шен доьзална, нах нисбеш, нахана дика болх беш хилла болуш болу нах буй, цаьргара цхьа а пайда бер бац хьуна, нахана юкъахь уьш ца хилахь. Нахана юкъахь бу шайгара беркат царна дӀа а луш. وذلك بمشاركتهم في أفراحهم وأحزانهم. И муха дийр ду цара аьлча, церан самукъане долчу хьелашкахь а, цаьрга дика вон деъча, цу шинне хьолахь а, оцу нахана юкъахь болуш хила безаш бу уьш. بالتعاون على البر والتقوى. Дикачу хӀуманца а, Делах кхерар тӀехь вовшийн гӀо а деш цаьрца цхьаьна. بالاعتصام بحبل الله جميعا وعدم التفرقة. Делан динан муьшах, Делан динах тасалуш, декъа а ца луш, иштта и беркат царна дӀахьоьхуш. ولذلك عاشوا في الغربة رغم قساوتها ورغم مرارتها ورغم الفقر ورغم البطالة ورغم الحرمان ورغم البعد عن الوطن والنأي عن الأهل والأحباب، لم يكونوا أبدا لا سلبيين ولا معزولين، بل عاشوا مع محيطهم إيجابيين فعالين في المحيط. ДегӀаста нах баьхна, шаьш оцу хийрачу махкахь бехачу хенахь, устаз доьзал халонгахь ма бара уьш, цигахь белхан меттигаш яцара, цигахь къахьалла а яра, цигахь чам бацара царна, оцу ДегӀастан чохь шайн махкахь хилла болу, цигахь гӀелалла а яра, цигахь мацалла а яра, делахь дегнаш эшна дацара хьуна дера. Уьш самукъане бехаш бара хьуна, шаьш Ӏовш хилла болуш болчу балийна шаьш собаре а болуш, Дала шен дина и дика дуй хууш, дог диллина бацара хьуна уьш. وكانوا القدوة الحسنة في مجتمعهم. Шаьш бехаш хилла болуш болчу юкъараллехь, нахана шайгара хаза хьаэца масал долуш, иштта беркатца масал дӀа а луш, наха шайна тӀаьхьабаза масал дӀа а луш, иштта бехира хьуна уьш. لا، بل عقدوا العزم على أن يكونوا سفراء لبلدهم ولشعبهم ولحضارتهم ولتاريخهم ولثقافتهم ولعاداتهم ولتقاليدهم ولنهج حج أستاذنا قدس الله سره العزيز. Цу махкахь шаьш бехачу заман чохь, ДегӀастан чохь хилла болуш болчу бусалба нехан, нохчийн къоман, тӀаккха хаза хилла долуш долчу Ӏадатийн, оьздангаллин, динан, оцу некъашна цигахь шаьш геланчаш а болуш, шайгара иштта пайда хьа а болуьйтуш бехира хьуна уьш цигахь. بهذه الأخلاق وبهذا المنهج وبهذه الروحية قاوموا كل الصعوبات في الغربة، ولذلك دخل الكثير من الأتراك ومن العرب في سوريا وأخذوا من آسية ورد حج أستاذ. Иштта устазера хьаэцна хилла долуш долу беркате гӀиллакхаш бахьана долуш, цигахь шаьш бехачу заман чохь хаза хилла долуш долчу гӀиллакхаца, собарца, синмарзонца а, беркатца а уьш цигахь бахар бахьана долуш, Ӏарбошха а, туркошха а, дуккха наха вай устазан вирд Асетехула хьаийцира хьуна цигахь. نسأل الله أن يؤدبنا بآدابهم. АллахӀ Деле доьху-кх вай, церан гӀиллакхаш тӀехь вай нисдар. ويبارك لنا ببركتهم. Церан беркатах вайн беркат кхачадар. ويعلمنا من علومهم. Церан Ӏилманах вайна Ӏилма Ӏамадар Деле доьху вай. وأن يتولانا بما تولى به عباده الصالحين. Дала уьш Ӏалашбаре терра вай Ӏалашдар доьху вай. جزاكم الله خيرا ولو أطلنا عليكم قليلا. بارك الله فيكم. Дала диканца бекхам ша мелла вахавеллахь. ما أطلتم سيدي. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, Далла гӀира. Кхин цхьа хаттар хир дара сан, Сайфуддин ИбрахӀим, тахана вай паччахьо ша тӀарикъатан некъ къобалбеш хилар терра, тӀаккха ша бакъволу хьажий мурид хилар терра, Дала къайле йойла цунна Илсхан-Юьртара Киши-Хьажин тӀаьхьенах болу шу доьзал вай махка цӀа берзина, Далла вай махкахь муха тӀелецира шу, цунах лаьцна хьахадахьара вайна. هذا يرجعنا إلى أهم صفة كان يؤكد عليها أستاذنا قدس الله سره العزيز، ألا وهي صفة الوفاء. Иза паччахьо бина хилла болуш болу, тӀаккха болх шаьш тӀелацар, иза мича хӀуманга доьрзуш ду хьуна аьлчи, вай устаза, тӀаккха дийцина долуш долчу, цхьа хаза хилла долуш долчу гӀиллакхе, оьрсийн маттахь благородство олу иза, тӀаккха шена динчу дикан мах хаар а, цуьнца дикачу агӀор цунна бекхам бар бохург ду-кх иза. الوفاء صفة الأنبياء وإبراهيم الذي وفى. Иза пайхамарший, тӀаккха, гӀиллакх ма ду иза боху, Дала Къуръан чохь ма-аллара, иштта ИбрахӀим пайхамар а шена динчу диканна бекхам беш хазачу агӀор иштта хьавогӀуш вара иза аьлла. علامة الصادقين والمتقين الوفاء. Иза хӀун гӀиллакх ду хьуна аьлчи, тӀаккха бакълуьйш хилла болуш болу, Делан динехь нисбелла хилла болуш болчу нехан гӀиллакх ду иза. الشدة والشدائد، عند الشدة تظهر معادن الرجال. Хало тӀехӀоьттучу заман чохь къонахийн маьӀна гучудолуш ду хьуна боху. Къонахашкара маьӀна, и къонахалла гучу ма ца йолуш ю, хало тӀехӀоьттинчу заман чохь. وتتبين حقيقتهم. Къонахий баккъал церан къонахалла юй, иза а гучуйолу хьуна боху, хало тӀехӀоьттинчу заман чохь. لا أستغرب طبعا أنا من أخي رمضان قادروف هذا الوفاء وهذا الإخلاص. ТӀаккха цо шайн дина хилла долуш долу дика, тӀаккха цӀеначу даггара Делан дуьхьа цо шайн бина хилла болуш болу лерам, цуьнгара и баларна ша-м тамаш ца бо-кх. لأنه هو خلف لذلك السلف الذي ضحى بنفسه جده إلياس. ХӀунда аьлча вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, тӀаккха и дика тӀаьхье ю хьуна хьалха дӀаяхана хилла йолуш йолчу дикачу хьалхена. Церан виъолла хилла волуш волу да Ильяс шен дегӀаца махийна, тӀаккха вай устазан хьалхара шен доьзал битина махках ваьлла дӀавахана ма вуй иза. لأننا عندما نذكر الوفاء لرمضان قادروف حفظه الله، يجب أن نذكر الوفاء الذي قبله. من أين جاءنا هذا الوفاء؟ الوفاء الأول وقمة الوفاء هو للشهداء الذين ضحوا بأنفسهم، والجود بالنفس أقصى غاية الجود، أولئك الأبطال الذين هبوا كالأسود لإنقاذ حجي أستاذنا الأسر في معركة شالي. هذا أولا. Уггар хьалха вай Рамзан-Хьаьжига кхаьчна хилла долуш долу беркат, цу кепара цо шайн лерам бар а, диканца шайн бекхам бар а, шайн устазаца долуш долу гергарло бахьана долуш ду дайшкахь дуьйна дӀа, Ильясара хьегна хилла долуш долу къа махках ваьлла ма кхелхина иза. ГӀазот лоруш ма ву иза, Делан дин бахьана долуш хӀижрат дина дӀавахана ма ву иза. Цул тӀаьхьа, тӀаккха гӀазоте, тӀаккха эли, церан беркат ду хьуна иза, Хьаьжа юхавоьхуш, Шелахь гӀазотехь эгна хилла болуш болу вай беркате шухӀадааш, церан цӀий беркат ду хьуна иза хьакхаьчнарг. من التفت إلى هؤلاء الشهداء أولا وهم أكرم منا جميعا؟ أول من التفت إليهم وإلى وفائهم هو رمضان قادروف عندما أمر بإحياء الذكرى في نفس المكان ويسعى جاهدا دائما بالحضور أول الناس في هذه الذكرى. Мила ву тӀаккха уггаре хьалха Хьаьжа хьавоьхуш кхелхина хилла болуш болу гӀазоте элий тидам бе аьлла, лакхарчу тӀегӀан тӀехь и болх дӀаболийнарг? Рамзан-Хьаьжа ву-кх уггар хьалха и меттиг билгал а яьккхина, оцу меттехь Хьаьжа махка а ваьккхина хилла волуш волчу дийнахь гӀазотан эгна хилла болуш болчу оцу шухӀадаша, оцу гӀазот элий лерам беш. هذا كله وفاء. Иза дерриге а ду хьуна паччахьера хьадолуш хилла долуш долу хаза гӀиллакх ма ду иза, диканца цо беш болу бекхам ма бу иза. جده إلياس عندما لم ينل الشهادة في هذه المعركة أبى إلا أن يترك أهله وأولاده وماله ليشارك أستاذه المصيبة في السجن، وقد صدق الله فصدقه الله فتوفي في السجن وألحد ودفن بيد أستاذنا قدس الله سره العزيز. РамзанагӀеран виъолгӀа да Ильяс-Хьаьжа Шелахь гӀазотехь эгна хилла болуш болчу оцу гӀазоте элий, оцу дикане, оцу дарже ша ца кхаьччи, и ца сецира-кх хьуна доккхачу дикане кхача лиъний бен, шен доьзал а, шен гергара нах массо а Ӏадда а битина, шен устазана тӀаьхьа а вахана, махках а ваьлла, набахте чохь и бала а лайна, тӀаккха Делаца йолу цуьнан юкъаметтиг и бакъ хилар, нийса хилар бахьана долуша, Дала шен лайца йолуш йолу Ильясаца юкъаметтиг и бакъ йина, Ши устаз куьйгахула, тӀаккха и Ильяс лахьти чу а вуьлуьйтуш, махках а ваьлла, иштта гӀазотехь дӀа а кхелхина иза. هل انتهى ذلك الوفاء مع أولئك؟ Уьш дӀабахарца, уьш дӀабахарца и гӀиллакх дӀаделира техьа? لا. استمر المريدون الأوفياء بمواصلة آسيا والعائلة في تركيا طيلة سنوات عديدة. ТӀаккха бакъ хила болуш болу муридаш дуккха а шерашкахь Асетаца, устазаца долуш гергарло бахьана долуш юкъаметтиг ца хадош, Хункар-махка цу агӀор дӀа а оьхуш, иштта и зерат хьадеара хьуна бакъ хила болуш болчу муридаша. بعد أكثر من 150 سنة. Цул тӀаьхьа 150 шо сов хан-зама яьллачул тӀаьхьа. ينتفض غيورا. ТӀаккха хӀокху Делан динна сов тӀех чӀогӀа сутара волуш цхьаъ меттах волу тӀаккха. المريد المخلص والوفي. Баккъалла цӀеначу даггара шен устазан балхах ваша а вешаш, шен устазан тӀарикъатан гӀоьнча а хилла, накъост а хилла дӀа а хӀуттур волуш волу мурид гӀаьттира хьуна. عندما يسمع بالأحفاد وهم في العراق. Шена хезачу хенахь шен устазан доьзал Иракехь бу аьлла. ليحتضنهم جميعا بنفسه. Уьш шен куьйгаца берриге хьа а балийна, шен мара а бохка. وليوفر لهم كل وسائل المعيشة. Дахарехь мел оьшуш хилла шоьга кечаллаш царна кечъе тӀаккха. ويسرف بنفسه. Шен харжаца, шен рицкъаца напха кхарна латта а деш. على احتياجاتهم. Царна мел оьшуш хилла долуш долу хӀума нисдеш. فجزاه الله عن أستاذنا أولا. Уггар хьалха Дала диканца бекхам бойла-кх Рамзан-Хьаьжина вайн устаз бахьана долуш, цо мел деш долчу хӀуманна. وعن آسيا ثانيا. ТӀаккха шозлагӀа Асет бахьана долуш цо дина хилла долуш долчу массо а дикачу хӀуманна Дала диканца бекхам бойла цунна. وعن كل الأحفاد. Хьаьжин массо а доьзална тӀера, тӀаьхьенна тӀера а Дала диканца бекхам бойла Рамзан-Хьаьжина. وحفظه الله ورعاه إن شاء الله. Дала Ӏалашвойла иза, Дала терго йойла цунна, Дала массо а вочу хӀуманах ларвойла иза. Дела реза хуьлда, Сайфуддин ИбрахӀим, Дала диканца бекхам хьуна бойла, иштта Адам-Хьаьжа хьуна Дела реза хуьлда кху къамелан гочдарна. Делахь а Дела реза хуьлда луур ду суна вайн республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан-Хьаьжин, тахана Дала къайле цунна, Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжин тӀаьхьенах болу доьзал цӀа а балийна, оццул цунна сий-ларам бина. Иза вай къоманна, бусалба нахана боккха йохкам, сийлалла ю иза, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Делахь рогӀера хаттар Хасо-Хьаьжа хьоьга дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, Илсхан-Юьртара шайхе хилла йолу дуккха а асаша вай паччахье наха дӀаяьлла, тӀаккха цуьнгахь хилча бакъахь хеташ. Делахь Дала къайле цунна, вай Илсхан-Юьртара Хьаьжех йисина йолу асаршах лаьцна хьахдехьа вайна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Амин, Аллах. Цунна Илсхан-Юьртара Хьаьжин йисина йолчу асарех хӀуманаш шайгахь елла йолчара вай махкахь болчу наха паччахье дӀаяьлла. Дала могуш-маьрша лелавойла, Дала зенах-зуламах ларвойла, хӀунда аьлча Хьаьжин доьзале цо дола а до дела, тӀарикъатана цо дола а до дела, а церан а шаьш-шаьш йолчу цхьана метте цо охьа а яхкина, хаза цунах цхьа гӀазкхийн маттахь музей олу вай, нахана хьагайта а, миччу хенахь а цо цуьнан ларам-тӀалам и беш и хир волу дела, шайгахь елла йолу хӀуманаш наха дӀа а йохьуш, цуьнга дӀаяьлла. ТӀаккха тхан эвлахь яра гӀумагӀ. Тхан ден-девашин елла яра иза, Кховрнах цӀа веана яра и гӀумагӀ. Хьаьжа дӀабоьлхучу заман чохь ворхӀ стаг хилла уьш. Цу хенахь Йитаб олуш хилла, и дӀайоьдуш йолуш йолу оцу нах. Уьш терчу ворданаш цхьа боьлхуш хилла дӀа, хӀинца санна поездаш ца хилла, я машенаш ца хилла. ТӀаккха новкъахь карта хилла, цаьргахь хи мичахь ду хууш. Ши де-буьйса даьлча, кхо де-буьйса даьлча бен хи хир доцуш, шайн хиш запасаться деш хьаоьцуш хилла цара. Диъ де-буьйса даьлча новкъахь бен хи хир дац вайна аьлла, хиш эца аьлла. Воьдучу заманчохь Кховрнакъас Ӏабдусалам шела жима вара, делахь и дешна Ӏелам стаг волу дела, жима хилла йолуш ша вара аьлла бохура цо. Хи эца, цхьа жима хӀума ю иза, хӀинца вай паччахь ю и, Дала вай паччахь могуш-маьрша лелавойла, 1 литр сов хи чу, 1 литр чу хир долуш. Ша хи эца ша дӀавоьдуш, собар де, Кховрнакъ, ша гӀур ву аьлла, шегара хӀума хьаьа хьажа вахара хи эца. ХӀокху хьакхоге кхаччалц гӀумагӀ чу а иллина, куьг къайла а даьккхина Ӏийра, нах чернаш хьаладуьсуш хьа ца вогӀуш дукха Ӏийра Хьаьжа. Салта шеха а веш хьавалийра иза. Хьавалийча, хьаваьлла волуш вац со, хьавеана волуш вац со бохуш, гӀовгӀа а еш. Кхо де бен даьлча, чернаш чохь, вай бочка олу цунах, черм олуш хилла баккхийчара, оцу чернаш чохь хи дӀаделира церан. Хьаьжа ламаз тӀехь лаьтташ вара, цхьа суннат ламаз деш, шайн са доӀучу хенахь. Цхьа гӀазкхи веара, ведарх чийлак олура баккхийчара, чийлак а дахьаш. Хилахьара шен, шуьгахь хи ду, шайгахь хи дац аьлла. ХӀара тхан воккхавар ваьлча хи хотта ду аьлла, Хьаьжас хаьттира, доьхург карсалахь ву ма туху аьлла, Делан дош ду, дӀало элира Хьаьжас. ГӀумагӀ охьаерзира ша, гарт, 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 гарт деш, шен куьг дега а деш, хи ма хуьтту ведар хьадузира, хьаре хи ма чохь, гӀумагӀ чу хи ма хи дара оцу чохь, гӀумагӀ чохь хи дара. Яй бух, бозбуунчу нах беш мах байна, шен шу тем гайна баьчча дӀавахара, шен ведар хи эцна. Диъ де буьйса даьлча, ша керла хи оьцу заман чохь, ша чуьра керла хи эцна, гӀумагӀ охьаерза, валлахӀи, Делан туьйсур ма ду ша, шен куьг гӀел ма дара, оцу хи охьадахана ца довш, элира Кховрнакъас. Иштта йолуш йолу, хьажий дуккха а йолуш йолу цуьнан хӀуманаш, Кадбег, Ӏайгбег, цуьнан йисина йолу хӀуманаш. Вай паччахье дӀа а елла, уьш цуьнгахь а ю. Цо шен хенахь вайн маьждигехь а яхьа нахана ган а гойтуш, охьа а йоцуш, цхьаьнгахь хилча ма, уьш нахана ган ца гора, хӀоранна. ТохӀур хьалха и гӀумагӀ вай баккхий нах яхьа а хьош, баккхийнаш вай хьалха баккхий нах болчу цомгуш стагана баьчча охьа а хӀоттош, Мухьаммад-Хьаьжа, хи а молуьйтуш, иштта лелош яра цхьа цомгуш стаг, цкъа гуттар а вайн мурдехь волу стаг кӀелвисина хьалха кхоччохь охьа а юьллуш. Иштта Илсхайхо, Дала къинхетам, цуьнан хӀуманаша вай паччахь бакъ а йоцу, цуьнга дӀа а елла, уьш цуьнгахь а ю. Оццуьнгахь хилча бакъ а йолуш ю, хӀунда аьлча шен-шигахь ца хилийтинхьама дӀаелла ю-кх уьш, Дала тӀаьхье беркате йойла цуьнан. Амин. Алла Дела реза хуьлда Хасо-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. Делахь а, Хасо-Хьаьжа, хьо тайп-тайпана мажлисашкахь дакъалоцуш хилла хаьа вайна, хьан дагалецамашкахь а, иштта хьуна хазниг довзийтахь вайна, Дала къайле тайойла цуьнан, Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжа вай махках ваккхарх лаьцна. Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле тойойла цуьнан, махках ваккхарх лаьцна Илсхан-Шайхо аьлла, олура-кх вай баккхийчара. Ша ма Делаций, пайхамарций мах бина воьдуш ву, ша керстанех тутмакх вац. Ша бахьанца цхьа а тӀом а ма бе, цӀий а ма Ӏанаде, цхьа а хӀума а ма де, куьг-куьйгах ма цхьа а зулам ма де, аьлла цо. Делахь а, и нах летта-кх Хьаьжа къайлаваьллачул тӀаьхьа. ХӀунда летта уьш шу, хӀунда леттара аьлла, тхан ден цӀа Махьмуд яра, цуьнан ден да, Тепсаркъа цигахь леттара чу волу, иштта куьг хьалхарца а волуш, хӀара вахто иштта тхан ойлахь тхьамда а волуш хилла и Тепсаркъа. Шу хӀунда леттара? Хьаьжас ма лата ма аьллера. Хьаьжас ша бахьана тӀом ма бе ма аьллера, ша керстанех тутмакх вац, ша Делаций, пайхамарций мах бина воьдуш ву ма аьллера аьлча, кхетта малх санна гучуваьлла лаьтташ волу устаз, буза малх санна къайлаваьлча, гай тӀехь беш ца ловзош, латтара тхо, аьлла-кх цара. Ша махках ваккхара, шена тӀехь Делан кхел сихилар ши бахьана ду шуна аьлла Хьаьжас. ХӀун ши бахьана ду? Вай тӀехь хилла ятӀарг бохуш цхьа зуда. ШоӀип-Хьаьжа бохуш хилла цуьнан кӀант. Оцу ШоӀип-Хьаьжин нанас ятӀарг латта тесна маьждиг тхов тӀе а яьлла, ГӀизларера банка яхьара, Хьаьжас Мовсас шайн мурдашка яхьийтара шуна и. РегӀа хьайогӀу цӀера почта йохийра, Хьаьжас Мовсас шайн мурдашка йохийтара шуна и. Бури тӀехь инарла вийра, Хьаьжас Мовсас шайн мурдашка вийтара шуна и бохуш, вайна тӀехь доцуш долу цо бина бу кхайкхам бара аьлла цхьаъ. ШолгӀа, вай муридаш бу бохуш болуш, вайна тӀехь беш болчу нехан хьекъал доцуш цара деш къамелаш дара аьлла. И ши къамел бахьанций, и ши бахьана дара шена тӀехь Делан кхел сихилар, ша-м Делаций, пайхамарций мах бина воьдуш ву аьлла. ТӀаккха аьлла цо, цуьнан куьг яздина болу цхьа, вай цу хенахь хилла болуш, Ӏеламнаха цаьрга куьг яздайтина хир ду-кх, цаьрга язде бохуш, Ӏедал хала хилла, цаьрга яздайтина цара, Дала къинхетам бойла, шайн Ӏилманца Ӏамал йолчу Ӏеламнаха олуш хилла Хьаьжа ша, Хьаьжа царна луьйш ца хилла цхьана а меттехь. Делахь аьлла, оцу Вайсам бохуш хилла-кх, Сойп-молли да, оцо куьг ца яздина цунна. Маржа Ӏеламнаха яа, аша куьг ца яздинехь, Вайсаман хилларг бен хир дарий шуна, элира Хьаьжа ша дӀавижа заманчохь аьлла. Оцу Вайсаман хилларг бен хир дарий шуна аьлла. Вайсамо куьг яздина ца хилла цунна. Иштта дӀавахана-кх и, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Алла Дела реза хуьлда Хасо-Хьаьжа, вай республикан муфти волу Межиев Салахьа шен къамелехь билгалдаьккхира, вай дӀахьара дӀадуьйлуш хенахь, вай Шелахь гӀазотан кешнаш ду, Дала къайле тайойла цуьнан, Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжин мурдаш дӀабоьхкина. Делахь а, вай Шелахь, Дала къайле тайойла цуьнан, Илсхан-Юьртара Киши-Хьаьжа дӀалаьцна аьлча, мурдаш бина болчу гӀаттамах лаций, цунах лаций, иштта цхьа доцца хьахаде вайна. Шелахь Хьаьжа дӀалаьцна, охьа а валийна, и чувеллачу заманчохь нах бахана цига. Гулбелла массо а ярташ тӀера, говрашкахь нах дӀа а бахийтина, вай устаз лейца а, орца дала аьлла, массо а метте орцанаш а даьхна. Бахана, бахча цара Бури тӀехь хилла цу заманчохь, Орджоникидзе олу цунах, вай общий штаб, царна вахьа дохуш йолу меттиг ю иза, хӀинца Ростовехь санна, хӀинца вайнах Бури тӀехь хилла. ТӀаккха цара цигара шайн нах хьабахккалц санна, шайн мекарло еш, кхаа дийнахь-буьйсанна собар де, дӀалур ву аьлла хилла. ТӀаккха шина дийнахь-буьйсанна собар де аьлла, йо дийнахь-буьйсанна собар де аьлла, нах сатолуш ца хилла. Баккхийнаш, хӀан, вукху дас гора хӀоьттина, доьха а дан деза вай аьлла. Гора хӀоьттина, доьха а дина цара Хьаьжа хьаоьхуш. ТӀаккха цара хьалур воцийла хиъна царна. Кхана бийр бу аьлла болу тӀом хьалхарчу хица цо хьалхарчу тӀелетта уьш царна. Уьш тӀелетта хьалхарчу дийнахь. Шелара догӀа хилла. Хьаьжа волчу заманчохь мурдаш лелаш воцуш, иштта шен дуьне сакъоьруш наха дӀа хьа а оьцуш лелаш стаг хилла иза. Мурдаш хоттуш хилла цо, хӀун боху Хьаьжас олий? Хьуна хӀун бала бу Хьаьжас а баха олуш хилла цара. Хуур ду-кх цхьана дийнахь къаьстар ву-кх мурд верг, воцург олуш хилла цо. Пондар локхуш хилла цо, дешан пондар чӀогӀа. Хьаьжа лаьцна дийнахь тӀом бечу наха пондар лекхана, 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 лекхана. Хийла беша лакха а лекха, хьо тахана биц а биц ца болу кху аьлла. Аьрга бохам олуш, гӀо цӀийнан юккъехь бухуш бохам хуьлуш хилла вай баккхийчеран. Оцу и бохамах тоьхна и пондар боха а бина, шен тур дӀа а дихкина. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Лекха волчу Делан дуьхьа, сайн устаз шен пхьа юккъе шен бӀаьрг хьаьжна ца ваха. Сайн цӀенна тӀе хӀуъур вац ша аьлла, дӀаволавелла иза. Цуьнан доттагӀа хилла Эламби бохуш. Ойтарара. Иза санна цхьаьна а волуш, цуьнан дас дуьхьал а ваьлла. Пхиъ верг вогӀа мегар ду, виъ верг вогӀа мегар ду, кхоъ верг вогӀа мегар ду, ши хьо цхьаъ бен вац ша, ваха пурба дац хьуна, элира. ДӀатоха цунна топ, элира цо шен доттагӀчуьнга. Цо тоьпан ухтан иштта дӀавохуьйтира, де ца бахара ша цунна, ласте тоха, йолуьйтуш тоха бахара ша, элира цо. ДӀавоьдучу заманца ши тӀаьхье ши йоӀ хилийра хи тӀера, зуда яьлла жима стаг хилла и шиъ. Оцу тӀаьхьа вогӀуш волу дов оцу юккъехь шен шовкъ йолуш дӀавоьдуш вара, тӀаьхьа вогӀу Эламби оцу шина йоӀе марша Ӏойла шу, Ӏодика йойла шу, хӀокху дуьнен чохь кхин гур дац вай, тхайн устазийн ши бӀаьрг хьаьжна ца ваха, тхайн цӀенна тӀе вогӀур волуш меттина араваьлла тхо шиъ элира, юха хьаьжна догӀийла къамел деш вайра иза. Хьавола, догӀу, хьавола Эламби бита дуьненан мехкарий, кхана хӀулла Ӏан мехкаш ду вай къамел, элира цо. Дера гӀур яц, вац хьуна шуьша тхойша шайтана аьлла, шайн кӀудалш охьа а хӀиттина, луларчу нехан чу яхара ши мангал а эцна, тӀаьхьа яхара и ши йоӀ царна. Ша тӀам юххе дӀакхаьчча, кисан куьг Ӏоьцу, ворхӀ шай хиллера цуьнгахь. ХӀара ворхӀ шай хӀокху керста нехан, бусалба нехан хьакъ хир рицкъ дац, я иштта юхакхоьссира цо. Шен тур хьа а даьккхина, я Рабби, со кхоьллина сан Дела, со ваха ма веззара хӀокху тӀам юккъе ца вадахь, со бехке вогӀура. Со ахь дийна ала вайта, хьо бехке вогӀура аьлла, тӀам юккъе вахара иза. Кавнакъас олу бахара-кх. Цхьана дийнахь набахти чохь шаьш дохкуш, иштта охьатаьхьна вара хьажа, чӀогӀа йиш йоьхна вара иза. Цуьнан йиш йоьхча, йиш юхура шайн. Деллахь, хьажа, элира Мовсар, хьан йиш ма йоьхна, хьо гӀел ма велла, хьо нахана са ма гатто, хӀун хилла хьуна аьлла. Вай бахьанца шелахой арахь дойуш бераш ду-кх, церан догӀуш шина ваша са гатдеш йиш йоьхна ву ша, элира цо. Хьажа, хьо Делан вели ву, элчан варас ву, Ӏалам устаз ма бахара ахь, тахана царна дан гӀо дац хьан, элира. Деллар дара, Мовсар, дан гӀо. Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна, гӀазот дечу заман чохь дӀабеъна болу гӀазоташ хӀулла Ӏан мехкаш, гӀазот чекхдаьлла биснера, царна гӀазот дӀабала безаш. Дала Жабраил-малик даийтинера эвлаяийн диванехь, хаттийтара эвлаяашка, шай-шайн муридех гӀазош бан реза муьлш ду, муьлха ду шух аьлла. Цхьанне ца лиира-кх байа а байина шайн мурдаш гӀаза дӀабала. Эццигахь Далий пайхамарий кхаж тухуьйтара, эццахь баьлла кхаж бу, дӀабелла ца боху гӀазоташ бу уьш, элира цо. Цхьа зама яьллачу хенахь, офф, вай, я доккха ца даьккхира хьажас. Мовсар, элира цо, хӀун бахьа, кхечу балха хьалха яра вай берашкахь, гӀазот хьалха яцара. Тахана Шелара доху гӀазот хьалха а яьккха, Делан элчан девешин Хьамзата даж долуш, Дала цунна юха охьа а хаий, тахана гӀазот хьалха а кхечи вайга, элира устаза. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, АллахӀ Дела реза хуьлийла хьуна, Хасу-Хьаьжа, Дала сагӀа дойла хьан хӀора дош а, цу вешан Дала шен гергара нах безначарех дойла-кх вай. Дала рогӀера хаттар, Мухьаммад-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна, Киши-Хьаьжин Дала къайле тайла цуьнан цхьаболу доьзалш махкахь болу дезара, цхьаберш вай нана ДегӀастан чохь биссира, оцу нана ДегӀастан чохь биссинчеран тӀаьхьенах ву хьо, Мухьаммад-Хьаьжа, делахь хьуна шу баккхийчара шу доьзалехь дуьйцуш хеза а хир ду, Дала къайле тайла цуьнан Илсхан-Юртара Киши-Хьаьжа махках ваккхарх лаьцна иштта хьахадехьа вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وشرفنا برسوله محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Дала хӀара вай гулдарал беркате дойла-кх. Амин. ХӀинца ахь деш долчу хаттарна иштта дуьйхьа хьуна, Дала мукъалахь, ваьш кхетар хьокъехь эр ду вай. Иштта и хьаьжи махках вала зама герга еанчу хенахь хьаьжига хаьттий алий аларх, кху хьаха а дира иза, Хасав-Хьаьжас хьахийра. Деллахь, хьаьжа, хьо махках ца волуш цӀахь вуьшийла хир дацара те хьан аьлла, хаьттий бахара хьаьжига. Хьаьжа жоп делли бахара кху шен нахана. Дера, хир ма дара шен цӀахь вуьсийла, элира. Деллахь, хьаьжа, хӀун хир дара те, тӀаккха хир долуш дара цӀахь висахь аьлла, элира. Висар хир дара шен, хӀара Ӏалаллахь, Ӏуьллаллахь бохуш хилла долу хӀара ши дош ша дитахьара. ЦӀахь висар хир дара шен. Ва амма бакъ ду-кх аьлла, элира хьаьжас. Делацанний, цул тӀаьхьа вай элчанцанний йина чӀагӀо ю-кх шен хӀара ши дош ца дита аьлла, элира. ХӀара ши дош ца дита вай махкаха а довла, элира. ЛадогӀал, бераш, элира тӀаккха хьаьжас. ХӀара ДегӀаста гой шуна аьлла, элира. Го, элира. ХӀара санна ворхӀ ДегӀаста ю шуна вай дола дан дезаш аьлла. Элира, иштта аларх. Дела реза хуьлда, Мухьаммад-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. Делахь, Ризван-Хьаьжа, хьо нехан вонехьа, диканехьа, тӀаккха Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, Делан элча хастохуш, тӀаккха вай устаз Киши-Хьаьжа хастохуш, назманаш олуш хилла массо а диканехьа дакъа лоцуш ву хьо. Делахь, Дала къайле тайла цунна вай Илсхан-Юртара Хьаьжа махках ваккхарх лаьцна хьайна хетарг, хьайна хезнарг довзийта вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد. Вайн устаз махках валар бахьана и Делан вели хилар ду. Вайн пайхамар уггар чӀогӀа балийца Дала зийнарш пайхамарш бу боху. Цул тӀаьхьа царах тарнаш, царах тарнаш бу боху. Делан гергара нах цара йоккхуш йолу зама, пайхамарах де-буьйса цунах тера муха доккхур дара техь, цуьнга кхаьчначу балех бала муха кхочур бара техь, гӀайгӀа муха кхочур яра техь, оцу элчан герга юьхь кӀайелла хӀунда ду церан, оцу элчан дахарх дахар шайга кхачар, цуьнга кхаьчначу балех бала шайга кхачар, и ду церан дахар, дерриге и ду. Хьажа ша махках волуш, Делан кхел юй хууш, Хасо-Хьажа ма-аллара, ша Делан тутмакх вуй хууш, махках ваьлла. Ша махках валале, шен доьзалшка шуьга баланаш кхочур бу шуна, шуьга хало йогӀур ю шуна. Элчан доьзале кхаьчна йолу гӀайгӀа а, бала а шайга кхаьчна Далла хастам белаш. Балех ца бовлу шуна бала белхабарца, элира Хьажас. Балех бовлла шуна балийн собар дарца, аьлла Хьажас. Уггар жимах йолу эсетана тӀаьхьа тӀе а вахана. Цуьнга цо дина долуш долу весеташ, дина къамел муридаш вайна юкъахь дийцуш ду. Уьш бале уьйгур хилар Хьажас цаьрга ша махках а валале дӀа а хаийтина. Хьажа вахара баьхна болуш болу некъ, Ӏабдуссалам шен йозанца яздина охьадиллина иза. Тахана Ӏилма Ӏамош болуш нахана фикъхун правилаш гучуер ю-кх царна эццехь. Ламаз дацдар новкъахь, тӀаккха марха дохадар хало еанчул тӀаьхьа, парз марха. Кемадар, оцу новкъа дӀаболхуш, цхьанхьара цхьанхьа буьгуш, паргӀатонаш ма ца хилла цара, буржалш дона дӀабуьгуш болу нах. Эццехь ладогӀча цара динан дӀабаьхьна болуш болу некъ, оцу динан арканаш хьаийцур ю-кх цигара, хьашт мел ду саго. Оцу жайна тӀе а хьаьжна, цара баьхьна болу некъ хьаэцча. Цул совнах Сайпуддина ала элира шен къамелехь, уьш махках баьхначул тӀаьхьа доьзал арабахар ДегӀастан чуьра. Виса коьртехь волуш, кхин воккха церан висана а ца хилла, Мовсар-Хьажа и цхьаьна дӀавигна, виса коьртехь волуш доьзалш арабаьхна-кх церан. Ара а баьхна, Хункар-махка дӀабахча халонаш, баланаш гина царна. Бакъду, Хьажис уьш бале эгча, царна гӀон ца ихнехь, уьш кхиам бина Хьажис. Кхиийна хилар билгало хӀара ю. ТӀаккха хӀара доьзал вайна гуш болу. Тохара дӀо Мовсар зерат карийна цига вай дӀахьа лелачу заманахьа, оцу гондахь ярташ болуш нахаца къамелаш дира ас. Шайн баккхийчара дина долу къамел оцу туркоша хьадийцучу заманахьа, Мовсар гӀар уьш цига охьаховшича, Мовсар тӀе хьакхетта вайна ма-хаъара. Хасо-Хьажис дукха хьалха дийцуш хазнера суна. Иштта цхьа юкъ-юкъе хиш долуш, эрзаш болуш, дукха халчу метте ховшина хилла уьш аьлла. ТӀаьхьа вай дӀадахча, ма шара йинера и меттиг, иштта хила а хиллера иза. Йовха меттиг хилла хила, Адана бохуш меттиг. Эццехьа уьш Мовсар цара хьа а кхетта, цара йоккхуш йолуш заманахь дукха хала зама яьккхина цара. Уьш бала буьйлабелла-кх уьш, мацалла, бала, хало. ТӀаккха эццехьа бер дӀадуьллуча, шайн баккхийчу наха дийцур боху туркоша, нур хӀуттуш гура шайна, юьрташкара хьахьовсуча. Оха Хьажин берах цхьа бер дӀадоьллуча, воккханиг дӀавоьллуча, нур дӀахӀуттуш гина царна, тӀаккха самабовла уьш, хӀан-хӀа, хӀорш вайна хетарш бац. ХӀара-м цхьа Делан гергарчу нехан цӀа долчух тера ду, кхаьрга хьовса деза вай аьлла. Шайна а дан хӀума долуш ца хилла тӀаккха туркой. ТӀемаш а долуш, хало а йолуш, ши чӀепалг хилла царна, луш де-буьйсанна, оццул цхьа жима ши чӀепалг луш хилла. Эццехьа цара, церан дола дина цара. ТӀаккха вовшийн дехьа-сехьа Хьажий, Мовсар доьзалш шайн-шайн четарш чу бирзича, Мовсар хьакхетале, цара беш хилла мукъамаш хаза ма хазна вайна. Тхан дика ден ваша цӀа верзийталахь бохуш, хӀокхара мукъам беш, тхан дика ден ваша цӀа верзийталахь бохуш, вокхара мукъам беш. Оцу балан кӀел цесна цӀа ду иза, Хьажин цӀа. ТӀаккха цара баьхна болу бала а, гӀайгӀа а вайна тахана масал ду. Вайга эра паргӀато кхачийта боккха мах балла шуна олура тохара вайн хиллачу баккхийчу наха. Ша шен доьзал бале а эгийна, тӀаьхьа шен ша вийца хазарх ша къобалвина бераш, царна паргӀато яийтархьама, вайн устаз белларг боккха мах бу шуна олура вайн баккхийчу наха. Маржа Солжа-ГӀала йоӀ хьан, и крепость Грозный юьллучу заманахь, юьллучу хана сан муридайн вортан тӀехь юьллуш ю хьо. Цхьана заман сан муридайн кога кӀело хилла лаьттара ю хьо, элира устаз, тахана хьан деана хӀара де. Паччахь а Хьажин мурид волуш, Ӏедал даржехь болу, лакхарчу даржехь болу нах муридаш болуш. ТӀаккха тахана вай оха чохь а, оха Ахьмад-Хьажин цӀарах йолуш оцу радиокомпани пульт чохь къамел дар, эццера оцунах цхьа дакъа ю хӀара а. Тахана муридийн ког-кӀело а хилла лаьтташ ма дара ю Соьлжа-ГӀала, Хьаьжас баьхнарг хьа а ма кхаьчна, бусурба дин гӀала хир ю шуна Соьлжа-ГӀала, элира Хьаьжас, олий, баккхийчу наха дина долуш долу къамелаш, оха баккхийчарна вайна чул дукха ма хазна уьш. И зама тахана хьа а еана, муридийн ког-кӀело а хилла, дӀахӀоттана хӀара, тахана лекхарчу тӀегӀан тӀехь вайн паччахьо Хьаьжин болх айбина а ца Ӏаш, массо а овлияъ болх лекхабаьккхина цо. Шайн устаз мила ву хаахь, цуьнан вирд хӀунда ду ца хууш дукха нах бара. Шайн устаз Ӏадийна долу, Алла Ӏадил балхахь болуш болу нах а, тӀаккха кегий нах а. Массо а садикашка дуьйна болх дӀа а болабайтина, тӀаккха массо а агӀор муфтият коьртехь а йолуш дин урхалла, тахана тӀарикъат белхаш дӀа а довзуьйтуш, устаз мила ву, цуьнан вирд хӀунда ду хууш, и болх баржор бахьана вайн паччахь беркат ду. Сайпудин ма-аллара, уьш безар ду цо кхоьхьуш дерриг. Уьш безар ду, церан орцане сатийсар ду. Веза сийлахь волуш Дала церан орцана ма хададойла вай. Амин, Аллах. Юха цхьа кхин элира цара, Мовсар дӀавоьллинчул тӀаьхьа генара, Сивас махкара генара Хьаьжин муридаш Мовсаран зерате богӀуш, цхьана Хадижат бохуш, цхьа турко зуда яра, Хьаьжа цӀе яхана йолуш, 40 шарал тӀех яьлла. Ша жима бер долуш заманахь андай дегӀмаш долуш, говраш тӀе а ховше, вертинаш, даккхий куйнаш долуш, и нах хьагича кхералора ша. ТӀаккха цул тӀаьхьа говраш генна дӀа а йихкина уьш, оцу Мовсарна тӀе болхаш цара хьош хилла долу белхар тахана ларг чу летташ. Андаш белхарца Мовсарна тӀе болхар уьш. Цига зерате хьа а богӀур уьш. Цул тӀаьхьа шай оцу гондахь Ӏаш болу нах, нохчий, туркой, чергазой яккха хӀоттанаш заманахьа, оцу Мовсар зерат долуш гуллой, эццахьа даьхни дайой, догӀа доьхура шаьш. Цхьанний заман шайн букъа тӀехь догӀа а долуш ме дӀадахана а ма дац шаьш. ТӀаккха вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волчу заманахь, цуьнан ден дас Ӏабдул-МутӀалиб Хьаьжин цӀенна герга а вигна догӀа дехийтина бохуш долу дийцар хазна-кх вайна. ТӀаккха Мовсаран герга ихар хӀунда ду? Ӏаббас, Дела реза хила цунна, вайн пайхамар каш тӀе а хӀоттана, цо догӀа дийхина хилар, оха элчанна дӀа догӀа дайтахьа бохуш долу къамел даьржина ма ду дуьнен чохь. Иза Мовсар волчу вахар, езачу метте вахар, Делан гергарчу нахана герга гӀорташ, Делан къинхетаме сатийсар маьӀна ду цуьнан. Тахана цига хӀунда бахара эр ду, миччахь дича а доӀан жоп ца ло эр ду, хӀан-хӀа. Мичча-миччахь яц меттигаш. Дала дуьнен чохь езйина меттигаш ю, кечйина меттигаш ю, мазар каш долу меттиг ю, макъам, зерат, цхьа карамат гучудала меттигаш ю. Иштта шаьш дӀабаханчу меттехьа оцу устаза тӀаьхьенах болу нах шайгара ледарло ца ялийтина. ХӀунда Хьаьжас дола деш хилар билгало ю иза. Оха Сайпуддин гӀон улле Ӏаш хилла Тамими, Ахьмад Тамими бохуш волу цхьа Ӏарбо кхийтира суна Иракера. Ас хӀорш хеттина, цунна Хьаьжа цӀахь ду иза. Ас хеттина, иштта бовзий хьуна и нах, дера бовза шена. Муха нах бара, аьлла, хеттина ас. Баккхийчара, баккхийнаш церан баккхийчарах тарлолаш, кегий нах церан кегийчу нахах тарлолаш, бераш церан берах тарделаш бохуш, шайн баккхийчу наха весеташ деш, иштта нах бара гучуьйри. Тахана хьан веана волуш волу хӀара кхо ваша, кхеран ежарий, динца долучу хӀуманна миччахь дӀахӀоттийча дан къамел долуш, доӀанчинаш болуш. Эсет зудабераш яьккхина йолуш йолу зама, эзар суьлхьа дара, кхаа беттан марханаш дара Залихайн. 1500 хилла ца Ӏаш, 1000 суьлхьа дара цуьнан. Даиман Ӏибадатехь, сужудехь яла а елира ша лечу заманахь бохуш, кхара хьадисаш вайна хазна ду. Балийна арабаьхна хилла хӀорш, 150 шо даьлча, цӀе бирзина бу хӀорш вайна. Вай чам марзо ийцуш, Хьаьжин тӀаьхьенах биссинарш мила лош бара ДегӀастанчохь? Хьаптимати доьзал бара-кх. Кхеран неӀаре лаьттина-кх. ХӀинццалц хӀорш хьабаьхкалаш болуш болу муридаш кхеран неӀаре лаьттина-кх. Кхаргара марзо хьаийцуш, хӀунда аьлча кхин боцун дела. Тахана, алхьамдулиллахӀ, йораш цӀа а ма баьхкина, мича хана баьхкина цӀа? Уьш цӀа боху зама Дала кечйина хилла кхарна. Уьш цӀа баьхкича тӀеоьцуш болу нах бухахь кечбина хилла кхарна. ХӀорш муьлш бу а хууш, кхеран лерам бен болу паччахь а кечвина. Кхеран сий дер долуш, кхеран гӀуллакх дер долуш. Тахана уьш муридайн лаамехь биссанехь вайна хала хир дара-кх хаза хьожа. ТӀаккха ХасогӀара, кхечара лелийна долу гӀиллакхаш вайна хууш ду. Бакъду, муридаш шаьшна хӀорш биссанехь, хала хир дара. Тахана вайна цхьанне гӀайгӀа а йоцуш, вайна массарна а хьалхара хӀусамашца, напакъаца, машенца, кхечонца хӀорш хьаста а хьаьстина, хӀорш чуберзийнарг вайн паччахь ву. Дела реза хилийла цунна. Дела реза хилийла. Вайн Ахьмад-Хьаьжин беркат ду и дерриге, цул лакха Илесора беркат ду иза. Устаз, шен бахьана долуш, цхьа кӀеззиг бале лаьцна, гӀайгӀане лаьцна хила волуш волчу стагана, шен зама хьаеача бекхам хилла цунна, аса дикачу балхаца бекхам хилла цунна. И бекхамаш тахара цара халонаш лайнехь, баланаш лайнехь, оцу нехан берката бекхам вайна тахана хьагойтуш, вайн Дела хӀокху Джалла Джалалуху, вай сийлахь волчу Дала Ша везанарш безар лойла вайна, Шена безанарш безар лойла вайна, тахана дуьненан, къематдийнан оцу кишимберийн орцанах ма хададойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дела реза хуьлийла, Ризван-Хьаьжа, Дала сагӀа дойла хьан хӀора дош а, Дала диканца бекхам бойла хьуна, иштта массочу бусалба нахана. Адам-Хьаьжа, рогӀера хаттар хьоьга дала луур дара суна. Вайна ма-хаъара, Дала къайле тайла цунна, вай Илсхан-Юртара Кеши-Хьаьжа махках ваккхара, оцу денна леррина, къаьсттина билгалдаккхара вай махкахь хӀун Ӏалашо ю теша, цунах лаьцна хьахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дерриге марша догӀийла шу. ТӀаккха Сайпудди-Хьаьжас, Салахь-Хьаьжас, Хасо-Хьаьжас, Мухьаммад, Ризван, сакхара массара вайна къаьсттина цу хьокъехь дийца а дийцина, хьан хаттарна кхеран къамелаш юкъахь вайн жоп-м карам дийр ду. Делахь а хаттарна олу вай иза. Тахана оцу Делан гергарчаьрца долуш долу гергарло вай чӀагӀлуш, вай дӀадоьлхуш, церан некъа тӀехь вай нислуш мел ду, Делан къинхетам вайца хир болуш бу. Сайпудди-Хьаьжас шен къамелехь элира, хьалха дӀабахана хилла болуш болчу дикачу нехан, баккхийчу Ӏеламнехан, мухьаддисийн дешнаш хьадалийна, тӀаккха: «عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات», Делан гергара нах хьакхийча, Делан къинхетамаш боху тӀебуьссуш. ХӀара цхьа а шеко йоцуш, Делан къинхетам тӀебуссуш йолу мажлис ю хӀара. Делан гергара нах хьехийча, Делан къинхетам тӀебуссуш хилча, уьш беза а безаш, церан некъана хьо тӀаьхьа возуш хилча, даимана Делан къинхетам вайца лаьттар болуш бу. Вай тӀекхуьуш хила долуш долу чкъурана дӀабаханчу Делан гергарчара, оцу дикачу наха, цара хьегна хила долуш долу къа, цара лайна хила болуш болу бала, церан доӀийн беркат а, тахана церан къинхьегаман беркат вайга хьакхаьчна дуй, вайна хаа а хаийта, вайга само яйта, иштта паччахьо лакхарчу тӀегӀан тӀехь юкъадаьккхина ду хӀара. Делан Элчан цӀийнах болуш болу баккхийчу Ӏеламнаха вай махка хьабаьхкича, конференцешкахь вуьшта Хьабиб Ӏали Джифрис элира, Дала диканца бекхам бойла цунна, Дала Ӏалаш войла иза, тӀаккха вай ма-хаъара оцу Соьлжа чохь вай маьждиг а, вай устаз цӀарах йолуш йолчу хьуьжар уллехь цигахь хилла долуш долу хьал а, тӀаккха вай дӀабахана болуш болу дика нах, Ӏеламнах а хьерий чохь, тӀаккха ахьа а Ӏохьуш чу чохь байина аьлча, тӀаккха Делан дин бахьана долуш гӀазоте элий ма бу уьш. Церан цӀийнан беркат цара Ӏанийна долу, шайн динах юха а ца бовлуш. Оцу дикачу нехан беркат ду шуна тахана, аша ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ аша шайн маттаца алар. Аша и дицдахь Далла гергахь нийса хир дац шуна. Уьш биц ма белаш. Церан некъа тӀехь дӀагӀолаш бохуша, оцу баккхийчу Ӏеламнаха вайга тахана деш весеташ долуша, иштта боху бу иза, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла Рамзан-Хьаьжина, иштта Салахьашна ма-аллара, пайхамар дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де, Делан гергара нах дуьнен чу баьлла хилла болуш долу де, меттиг, зераташ, маьждигаш, эвлаяийн цӀарах догӀуш, тӀаккха пайхамар девешин цӀарах, Хьамзат цӀарах, Дела реза хила цунна, резиденцехь цуьнан цӀарах, шена и дукха веза дела, цуьнан цӀарах маьждиг догӀуш, дика белхаш вай дийцина девр дац, тӀаккха Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم». Делан динна шу гӀо деш мел ду, АллахӀ Дала шуна гӀо дийр ду боху. ШолгӀа маьӀна муха даьккхина тафсир охӀлано оцунна: Делан гергарчарна шу гӀо деш мел ду, Дала шу гӀо дийр ду боху. Делан гергарчарна вай муха гӀо дийр ду? Дер ду церан некъа тӀехь ван нисдаларца. ТӀаккха оцу некъа тӀера вай дӀа ма девллина, вайна хиндерг хаа, масал дӀадахана вайна. Вай дуккха а баланаш Ӏаьвшина, Делан гергарчарна цхьанхьа тӀекховдар бахьана долуш, церан сийсара дайар бахьана долуш, церан бох царна атта хетар бахьана долуш, Делан мостагӀий ваххабиш вай махкахь гуча а бевлла, хӀара тӀарикъат болх а, эвлаяийн болх а цара сийсаз ма биннехь цу замангахьа, уьш совцош, тӀаккха алсам нах хьала а ца гӀевттина, уьш бахьана долуш вай къоме а бала кхаьчна. Тахана сий лакхара хӀунда ду вай? Тахана аьттонаш дӀа хӀунда боьлху вай? Дера боьлху хьалхаваьлла хилла волуш волчо, цунна тӀаьхьахӀоьттина хилла болуш болчара а, тӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан сий до дела, Делан гергарчу эвлаяийн а, тӀарикъатан цара сий до дела, Делан гергара нах безар а, царах башар а совдаьллан дела, АллахӀ Дала вайга хьесап далур доцуш баккхийрий къинхетамаш бу-кх вайна тӀебиссош лаьтташ Дала, и къинхетам саца ма бойла вайна тӀебиссочара. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хьахадала лаьара суна, хьалха хилла долу, юха карладаьккхича и новкъа хир ду, цундела Веденский районехь Хьажи-Эвла ю-кх вайн, РТ йолуш. Делахь гӀалахь кхин а керла Хьажи-Юрт ю вай. Оцуьнан беркат хьахадала лаьа вайна, иза муха нисделлера. Дуккха шераш дӀадевлла-кх цул тӀаьхьа. И Хьажи-Юрт хьа а йиллина, тӀаккха Хьажин доьзалан цӀарца, ден-ненан цӀарца, йиша-вешин цӀарца урамаш ду-кх вай цигахь массанхьа гӀалахь. Дуьнен чохь мичахь хир ду хьуна, дийна Делан гергара воккхачу велин цӀийнан охӀлун цӀарах цхьа юкъ дӀа а лаьцна керла юрт йолуш, урамаш долуш. Иштта паччахь, иштта вайца связи а волий, иштта тӀаккха цу заманахь гӀалин да Муслим вара Хучиев, иштта. Хатта а хаттий, дага а валий, иштта Хазу-Хьажа-гӀарах, Ӏела-гӀарах, иштта дага а валий, хӀума а дайа, Хьажин доьзалш багар а байа, тӀаккха церан хӀора цӀарах ураман цӀе тилла аьлла. Иштта багар бичу вовшахтоьхча, тхан 13 цӀе вовшахкхийтий, валлахӀи, дон, оцу 13 цӀаран дуьхьал 13 урам ма бара цигахь, кхин сов ма бацара, кхин кӀеззиг ма бацара. Иштта Дала дӀанисдина доккха беркат дара иза, тӀаккха шен дайша лелийна хилла болуш болу динул ислам, сийлахь некъ беза а безаш, тӀаккха Делан гергара нах безаш, Делан элча а везаш, шен дай сий деш хьавогӀуш хилла волуш волчу вай паччахьо тахана оцу къадарий тӀарикъата, вай махкахь накъшбандий тӀарикъата, массо а эвлаяийн белхий цо сий деш, и хьавогӀуш ву, цундела Дала цунна гӀо деш ду. ХӀокху Салахь-Хьажина а вевза, тхойшиъ цхьаьна Мароккохь цхьа конференци вахана а волуш, пайхамар цӀийна а волуш, Шемахь ваьхна а волуш, шен дай хьабовлар Мароккара долуш, Хьасайн цӀийнах, пайхамар цӀенош Абул-ХӀуда Якъуби бохуш воккха Ӏелам стаг ву иза. Пайхамар дукха безачарах ву и чӀогӀа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо элира шен къамелехь, шена паччахь гина вац, элира цо, шу паччахь гина вац шена, элира. Бакъду цхьа хӀума, иштта Ӏелам наха олуш ду, Делан гергарчарах тешаш верг вуй, элира. Цуьнан Дала доӀан жоп ло боху аьлла. Оцу шайн паччахье шена доӀа де алаш, элира цо. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, иштта лераме Ӏелам нах, лераме баккхий нах, иштта Дала къайлетайла цунна Илсхан-Юртара Хьажин мурдаш, шу массарна Дела реза хуьлда. ТӀаккха аша муьлхха вон вай къоман тӀедеъчи, муьлхха хала де тӀедеъчи, лазаман де тӀедеъчи, оцу хало Ӏовш волчу стаге бӀаьргах далла дала хи тӀадам дӀахьакхийбе ца дезаш, оцу меттигашкахь аша вуно чӀогӀа дакъа лоций хаьа вайна. Дала Ӏалашдойла шу, Дала диканца бекхам бойла шуна. Тахана шайн сихалле ца хьожуш, Дала къайлетайла цунна Илсхан-Юртара вай Кеше-Хьажа махках ваккхарх лаьцна, иштта хаза вайна беркате къамел дарна, хьехам барна, Дала диканца бекхам бойла шуна, Дала лерам бойла шу. Делахь вай цхьаьнакхетар дерзош, ала луур дара суна, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Кадыров Ахьмад-Хьаьжас аьлла дешнаш: «Йист йоцу хӀорд санна, шуьйра бух боцу вон санна ду Илсхан-Юртарчу, Дала къайлетайла цунна, Кеше-Хьажин Ӏилма а, дахар а». Дала шен къинхетамах а, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, Делан элчан шафаӀатах а, устазийн беркатах ма дохийла-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Делахь хӀинца вай долчухьа назманча волу Ӏела а ву, хьошалгӀа веана делахь Ӏелига, Дала къайлетайла цунна, Хьажа махках ваккхарх лаьцна дӀаолучу назманила а догӀуш, тара беркате мажлис ерзор ю вай Дала мукъалахь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. тӀаьхье беркате йойла вай.